Jawr nae lof-aer dawqcawq puq ma de. Yawjeq aryamq lafkhoer khawf ngar nya nyiq-aq nae yawmawr dzoer nga de arlawq nyiq deuq arlawq. Tersar gaqlar maqsiq arlawq nyiq deuq arlawq. Tersar maqgaqlar nar tersar maqgaqlar nya laer tiqpov-aer gaqnaeq lef-a de arlawq. Yawqha navluf dawqcawq puq ma. Nymrjeq Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq, ngar aer jawrle gar Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq baenae, maqlar anr-eu aqmyan gar durler maqsiq mya laer lawr. Nar, aerkhawf ni paqmaqnir nar maqmyanr jeq nar. Nyiq jawr, maqnga, nawr nyiq jawr byan lar nga. Nyiq jawr byan taef gar myanmyan dur nya. Ngar tiqjawr daef, ngar tiqjawr, ngar tiqjawr. Hawjeq janrma tiqhaq ngir bi khaer mya. Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq วัยรุ่นที่พระเจ้าโปรดปราน โปรดปราน โปรดปราน lar de. Yawqha navluf-anr baenae hageuf ma. Yawqha navluf khoertav Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu nuisar of jeq keuvluf arlawq nymrcif khawf ni nganyaf nae ngar ardeuv ghoeq mae ma. Ngaq tsawrmyanr nar daqyeq lar jeqdan guq lar ma de arlawq. Yawqha navluf nae parya mawr dzoer-euq mirnae laqkhaq caer mya de arlawq. Nymq-mr aryamq jir ni-eu yawsaf yawlanr lanr maqsiq-aer arlawq nymq-mr artiv yawkhav khav-aer yayanr nga de ha. Jawrsar maqdov lar gar lawr yayanr nga de. Mae arlawq nyiq deuq arlawq, nyiq deuq oekeuv dzeur nar khawf dawqcawq puq ma laer khawf bof lef nya mae arlawq. Tiqtiv laer khawf toeq laf dzeur nga haeq ghawqmya ghaq arlawq dawqcawq puq ma de arlawq. Aqjeq lafkhoer ardov teu aqjeq lafkhoer muiqsawr, muiqsawr la. Ardov teu aqsiq nya ma. Facebook bae mawrmawr ghardur mir-a nga bof arlawq. Admin laer lawr, admin laer khawf ma. Kur mir-a. Nymr arlawq lawr-aq yaqnyir deuq laf-anr gar tiqhaeq dawq-eu lafkhoer arlawq nawr สื่อโฆษณา สบายดี สบายดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดี ครับ พี่ดาวนะคะ พี่ดาวที่ไหน ไม่รู้นะคะ นี่ไงคะ ดาวพรพระเจ้า ดาว nawr siqnya paq laer dur maqlawr nga beu. ชีวิตจริง nar maqsiq-aer ghawqni gardov-a mir. พี่ทราย สวัสดีค่ะ สลามะ สลามะ สวัสดี ค่ะ dawqcawq puq ma. Awqsir hawrtov le taef siq, aqli yaq nae ngae cawq nya laer. Aerkhawf ni danlar ngae bi ngaeq cawq ma laer teulof-aer aernaeq-euq ma. Tiqghaq maqtaq deuq Facebook bae mawrluf maqle arlawq. Arlawq, teu bisiq bigaq mawf mya de arlawq, nyiq deuq arlawq, teu mirnae hmq nan tiqpov bisiq bigaq dzeur maqde arlawq. Teu nar, ACT paw-eu saflar kurnoeq-awr yawbui arlawq, เป็นการฟื้นฟู arlawq, nyiq deuq arlawq. Nar teu nar, iqbax โรงแรม arlawq, โรงแรม YMCA laer kur gar bae janr-eu jeq arlawq, YMCA teu nar lawr, โรงแรม teu nar lawr, tiqgar โรงแรม teu lawr. Barduq pawjav jeq lawr, barduq lawr. Ngar irkhawf maqlaer maq irkhawf ngar khawf lawr, aerkhawf oe nar GPS nyaef nyaef oe jeq lawr, yawqha aer-a nae lawr. โรงแรม เป็นโรงแรม aqcawq aer nar เป็นโรงแรมด้วย แล้วก็เป็นโบสถ์ด้วย laer aer-a nae lawr. จริงๆ nar yawqha nar maqmawr irkhawf-a siq lawr, aqjox ghae nga laer lawr. Aerkhawf yawqha nar tov aer nae nga lawr. Teu zawr muiq nga-awr nar, aqdui ha cawqcawq taf-eu gharduq khawf ni muiq-a, Miqyaer-anr jar jaceuq khawf ni muiq-a. Hawr nae teu aqkar yaq ghanrcae maqjav-eu tiq myanrlar nga lawr, khof ghiq javlar taf nar lor, uiqler uiqler-aer Miqyaer-anr bae car maqjaceuq nya nar, heu ardanq baelar-eu laer khawf aer nya nga. Awq ni heu gardeuq nar danq maqbae-a siq. Aqkar danq baelar nya gar yanoeq tmq nga lawr, arlawr. Mae lawr. Nar teumirnae aqsur ghaq dawqpae jawr nar khawf arlawr, yawqha zaq deuq lawr, arbar ghaq bifnaeq-awq arlawr, ir-awq-a laer lawr. Aqjeq mirnae nga nar, tov-aer Miqyaer jaceuq-eu geuceuq-aer nyae gar nyae nyae ir-aq, paq luf mr ir yaer nyae navmaqtser hawmuiq jeq daef arlawr. Zawr hawmuiq mae. Nar-aq, aer-awq tiq ghaq nar beu, aqjeq laer arpyar daq-anr nae ir-eu arcuiv beugar khawf ni jav paq-aer khawf ni bi daq tsaq mawf mya lawr. Ir-awr nae Miqyaer-anr bae bi jaceuq ir mawf mya. Tiqjeq nar, khaer bufluf gharduq khawf arcuiv ประชาสัมพันธ์แบบเนี้ย Aerkhawf ni ngar arbar maqyur dov nya siq nymq mr ngaeq ngaeq jawrkaq ngar arbar smq nae nae, heugar bi yur davlaf ma. Laqgar bae nawr comment gui gui-aer dawqcawq puq tawq-aq kar nawr lar-anr gar tiq dawqma maqtaeq-awr de-awr tiqgar ir dawqcawq puq ma de lawr, dawqcawq tiqpov puq ma siq lawr, dawqcawq puq ma de. ตะวัน lawr, dawqcawq puq ma ตะวัน lawr. สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลย dawqcawq puq ma สวัสดีครับ Aqgar nae jawr-eu lawr, aqgar jawrluf, aqgar nae jawr-eu, aqjox ya nya, aqgar jawr tsawrhaq-aer laer la, aqjox ya nya. Aqgeu deuq mae jawr-eu tsawrhaq-aer, aqgeu deuq jawr tsawrhaq-aer lawr, aqgeu deuq jawr tsawrhaq-aer de nawq ha de. Dawqcawq puq ma. Saqlaqma, saqlaqma la, saqlaqma aer, saqlaqma aer laer, aqgeu gar jawr-a saqlaqma. Aqgar jawr laer nawr ngar jir maqnoeq taq nar, aerkhawf ni aqyawf jir ni ABS hawq cawq mae. Dawqcawq puq ma de, saqlaqma-awr de lawr, dawqcawq puq ma de lawr. Ok lawr, nymr tiq aryamq lafkhoer nar khawf yawqpov navluf laer de ha nar, Miqyaer ghoer mr zaqguq-awr lawr, zaqguq deuq lawr, Miqyaer-eu dawqkhawq, Miqyaer garkawv taef-aer tiqkawv lof-aer ja sawr lar, tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar aryamq mae lawr, nyiq deuq lawr. Ok, nymr pov mr nya ma. Taqguir siq, arcuiv maqdav lof nga, arcuiv ngaeq ngaeq ir tawq ma. Lawr, heu jawr nga lawr, tircif nga de ha nar sheuqghae pardmq. Sheuqghae pardmq, sheuqghae pardmq, maeqbawq bi pardmq. Maeqbawq bi khawf maqnga. Maeqbawq bi maqnga. Maqngeur maqngeur, dzeurlaf-eu, dzeurlaf-eu dmq maeqbawq bi-eu pardmq hmq dzaw maqlawr lawr. Nar tiqpav ardanq bae-eu pav taef jawr nae, nga nar khoer jawr jir nya laer, hmq danqbae lar nga lawr, nymq-mr keuvni-euq deuvma jeq nga heu. Nawr, deuvma nyiq, teu nar deuvma nyiq lafkhoer jawrluf-a lawr. Deuvma nyiq nymrcif aryamq lafkhoer nar, maeqmyaq nar teu nar nuijan garkawv-a lawr, lafkhawr caer-a laer khawf dur nga nae lawr, taqpaw nar, nyiq teu nar Miqyaer-euq garkawv-a lawr. Naqba jawrduq nyiq lafkhoer nar Miqyaer-euq garkawv, ghawqmya ghaq nar Miqyaer smr tif Miqyaer laer lmur laer aer gar tiq ghaq nav gharduq nar maqghov shaw mae lawr. Smr tif Miqyaer-eu jeq lar, yawshawr saflar aertaq-euq Miqyaer-euq garkawv lawr, ghawqmya jeq garkawv jav lawr. Nar teumirnae, Miqyaer-euq garkawv teu siqnya mawf dzaeq nar lawr, teugar teukawv ya dzaw mae de-a lawr, nyiq deuq-a lawr. Nar dzeurlaf-eu dzaw hawr-eu ba dzaw-a lawr. Nar jawrduq tif lafkhoer, jawrduq tif dzaw-a lawr. Jawrduq tif nar aqgeu jeq garkawv nga aernar, yaerbof Jarlif-euq garkawv-a lawr. Yaerbof Jarlif, yaerbof Jarlif aqsur nae bof la, gar nae oe la, armyav ghaq nae bof la, aqjeq jeq dawq jav la, armyav khof zmq-eu la, aqsur aqjeq jeq laer lawr, lmur lawr. Nar teumirnae, teu dmq lafkhoer nar aqdui ha lawr, jan jeq jan kawv-a lawr, aqdui ha Kalizaq deuq siqnya paq-ir-eu garkawv mae de-a lawr, nyiq deuq lawr, teu dmq lafkhoer lawr. Nar teumirnae, aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu-a lawr, ghawqmya kawv jan banq jan laeq taq jeq jav-a lawr. Nar teumirnae, aqdui ha teu dmq lafkhoer dzaw lar nar, ngar ghovshaw tsaq nga laf, ngar ghovshaw maqtsaq nga laf laer yawqha yawqha cawtser-eu jeq khawf cawtser nya-a lawr, nyiq deuq-a lawr. Nar teumirnae, kurcawq ma lawr, nyiq deuq-a lawr, tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma laer lawr, nyiq deuq-a lawr. Ardov teughaq jeq laer bof le. Taiwan laf, Taiwan jawr nae, jawr nae narhaq luf ma jeq-a lawr, ardov teughaq aernar lawr. Taiwan nar tiqgar paw jav mae awr. Ngar jir noeq-euq teu nar maqsiq nya. Dawqcawq puq ma de lawr, yawqha navluf dawqcawq puq ma. สบายดีไหมท่าน jeq lawr, สบายดีนะครับท่าน สบายดีค่ะ วันก่อนก็เจอกันแล้วเนาะ เห็นว่าสบายดีใช่ไหมคะ สบายดีนะครับ dawqcawq puq ma de. ติดตาม jeq laer พี่สาย ติดตามทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ jeq lawr. ขอบคุณมากๆค่ะ พี่สายนะคะ Taiwan Taiwan jawr nae narhaq luf ma. Nawr download ir nya mae nymr pov nga. Ok, arni heu nymr nawr teu download kaq baenae กดแชร์ sartsaf ma tirha. Ngaq nae oe nar yawqjawr nav aryamq hmq baenae jir mae awr sartsaf ma de laer aer gar lawr. Heu nar beu tiqjeq par yamq khawf ni par pyeuf ma lawr lawr. Sartsaf-awr nae aqdui-eu caw aqdui aqda ma maernmr deuq-anr baenae aer ma. Sartsaf-awr tiqkawv lof-aer laf-anr nae ghaq yurgeuf lar-euq aer ma. Or, tersar yawkhav nya iqbax sarpyaeq ma. Ok. Taqgeu siq de. Ngar te pov mawr la. Nawr download dzeur ma. Download nya dzeur nar, aqkar nor, kaibulof, kaibulof nar nar, aqda-euq yawbui, aqda armaf-euq yawbui laer nya nga lawr. Heu nar, aqda armaf-euq yawbui-aer nga lar, aqda deuq taef ya ir laer maqghae nga naeq-awr. Tsawrkhav yaqguq guq lar nawr ir mawf nar ir nya mae. Aqli deuq lawr, aqli deuq, aqbur deuq nawr maqir-awq wa de-awr lawr. Heu nar aqli deuq ir-eu, kaibulof, kaibulof laer kur mirnae aqli-euq yawbui laer aer nya nga. Aqli-euq yawbui nar, aqma-euq yawbui laer ค่ายสตรี lawr lawr. Aqbur-euq yawbui laer dawrcoeni maqaer gharduq, aqma-euq yawbui laer geur kurtaq-a lawr. Aerkhawf ni nymr pov nar, aqda yawbui teu, kar irbui luf teu aqgeu deuq bae janr nga laer aernar lawr, yawqkov yawf ni, yawqkov yawf nmr-aq heugar khawf janr, maqngeur nar yawqgar yawf khawf janr laer janr. Nar teumirnae heukhof jir ni-euq nymr pov nar บ้านดอย ซอย 4 Kalizaq armur baenae, lawr บ้านดอย ซอย 4 Kalizaq armur baenae de, heugar baenae janr nga. Heugar saqlaq arnanq janr nae sheuqghae luf heugar baenae janr ir nga. Nar teumirnae heugar janr ir-awr nae lawr, tiqkawv lof-aer cawqcawq taf ir-awr arlawr, aqcawq aqjeq aqjox nga, Miqyaer dawq aqjox maeq nga laer lawr nar, aqjeq ya dzawgeuf ir nga laer lawr, ghawqmya ghaq khoergar ir-eu baqda barnae, aqjeq baq ngaq sarkir kamq jeq-awq dovlar, daefzir awqni noeqpov noeqpar paq-aer ghae-eu jeq awqni javlar laer maqsiq, muiqlar khawf jav mae. Arlawr tiqpov-aq nar, Miqyaer-euq dawq-anr baenae teunav nar maqsiq nya lawr, hawrkhawf ni ngar jir ir haw ma laer noeq nae khawf ir nya taef-a. Arlawr, nymq-mr toeqdav laf dzeur nga lawr. Heu nar, hawrjeq pyeuflar lawr. Teugar bae nymq-anr dirhaq mawrlar mya lawr gar-awr, teu hmq kuirlaf zaqkhav laer nga aqyawf-euq hawrjeq lawr. Aqyawf-euq garkawv uqdzan laer yawkawv laf. Garkawv uqdzan, garkawv uqdzan. Aqyawf-euq หัวข้อ laer nga lawr, หัวข้อ ค่าย teulof-aer kuirlaf zaqkhav laer nga lawr. Nar teumirnae, ngar laer aqbar teu hmq awqbaef dovlaf ngae, kuirlaf zaqkhav laer aer ngae lawr. Ngaq baenae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr baenae aqkuir juif naeq-eu, heulof hmq baenae dovlar nae nar heulof-aer teulof-aer janrdov geuf ma nga jir ni-eu. Nar teumirnae ir-awr nae, arlawr ir-awr nae, aryamq yuf mir kar-euq arlawr arcuiv aqjox ghae nga laer lawr, teulof ghae aryamq yuf ir nya mae. Sarcaf laer aer-eu teu ghae taef ngaeq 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 jir sawq nar. Aqsur lawr, aqsur ไทยเวียง laer ngaeq mae lawr. ไทยเวียง laer aer-eu khoer ไทยเวียง laer maqngeur, ไต้หวัน laer nga, ไต้หวัน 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 jeq lawr. ไต้หวัน jawr nga lawr, iqbax saer paeq ma lawr, ไทยเวียง nar jeqha lafkhoer bae noeq nga lawr. ไต้หวัน jeq lawr, lawr. Or, ไต้หวัน jawr nga lawr, nar kaq-eu jawr maqsiq lawr, aqkaq zaq dm nga nar. Or, myav-eu gar jawr nga de lawr, พี่นนท์ arlawr ไต้หวัน ญี่ปุ่น heu-aq nar ญี่ปุ่น baenae jawr nga พี่นนท์ arlawr สวัสดีนะคะ สวัสดีครับ เจล่า jeq nga สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านครับ และพี่น้องในพระเยซูทุกท่านครับ jeq lawr. สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ กดแชร์ garkawv nae maqir dov nya siq nga. Maqcae ghaq mirnae, กดแชร์ กดแชร์ในเฟซส่วนตัว กดแชร์ในเฟซกลุ่ม Teu aryiq teu-aq gar jawr-aer laer aryiq teu-aq. ห้วยน้ำเย็น maqgaq haw nga, ห้วยน้ำเย็น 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 laer taq nga lawr, ห้วยน้ำเย็น ห้วยน้ำเย็น laer taq. Ngar doer tsaq-eu maqtsaq, aqjox maqnga, yasaq nya nae nga-eu. Khoerngae pov aqjeq garkawv aqjeq laer tsaq laer, hawbir hawbir jeq, hawbir naqduq, hawbir naqduq laer guirdov guirdov guir-a lawr. โควิด garkawv tafler-awr nae arlawr nymq keuvni noeq nya siq ma. Ok, nar, taqgui siq taqgui siq, ngar tiqgar maqcae nya siq, aqcuiv ghofler khof lar. Ok. Nyir deuq arlawr, nyir deuq guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf guiqlanq sharcaw jeq khoer bofdav le nya mae de arlawr. Nymr-aer saqler ngae, ardav tiqkawv laer guiqlanq sharcaw ma de arlawr, nyir deuq de arlawr. Nyir deuq arlawr, nawq ha keuv jawr nar khawf dawqcawq puq le nya mae de arlawr, ngaq ha naeq-aer cawqcawq taf lar nya mae de, nyir deuq de guiqlanq huiqma de arlawr, nawq ha ngaq ha naeq jawr nae arlawr tiqkawv laer cawqcawq taf naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de arlawr, nyir deuq de. Ok, กดแชร์ jawr maqlor, yawnyir deuq กดแชร์ jawr nar smr laer toeqlaf naeq sher ngaq bae nae smr laer lawr, smr de. กดแชร์ jawr nar smr laer toeqlaf-awr nae, aqdui irtsaf ghae kar-eu. Maqngeur nar dawqcar tir narhaq laf. Dawqcar tir narhaq mae. Ok, maqngeur nar dawqcar narhaq-awr nae ghaq yurgeuf kar-eu. Ok, arlawr dawrma-aer deuq ha dawqcar tiqbymr narhaq ler nae ghaq yurgeuf nae aqdui ha jawrgar anr ler ma arlawr, nyir deuq de arlawr. Nukhaq ir-eu gar ngar jir ir mawr nya. Nukhaq ir-eu gar ngar jir bi ir naeq jawr-eu gar, ngar jirjawr mawrnya. Nawr kharjawr-eu gar, ngar jir bijawr naeq laf. Uqcif nar-aq, nawq nae jawr mawrnya. Taqbyaer dzae ya naeq laf. Ghawqshaq shaq ghae nya. Maqsiq tiqzir, nawq nae jawr nae, mqmaq maqbyav ya zir, nawq nae jawr mawrnya. Ngar khar ir-eu gar, nawr jir bi oe mawrnya. Ngar khar ir-eu gar, nawr jir ni oe naeq laf. Ngar kharjawr-eu gar, nawr jir bijawr mawrnya. Ngar kharjawr-eu gar, nawr jir ni jawr naeq laf. Uqcif nar-aq, nawq nae jawr mawrnya. Taqbyaer dzae ya naeq laf. Ghawqshaq shaq ghae nya. Maqsiq tiqzir, nawq nae jawr nae, mqmaq maqbyav ya zir, nawq nae jawr mawrnya. Uqcif nar-aq, nawq nae jawr mawrnya. Taqbyaer dzae ya naeq laf. Ghawqshaq shaq ghae nya. Maqsiq tiqzir, nawq nae jawr nae, mqmaq maqbyav ya zir, nawq nae jawr mawrnya. Mqmaq maqbyav ya zir, nawq nae jawr mawrnya. Aqcawq dawqbymr dawqtsuif yawdoer muiq nya de arlawr nymr deuq arlawr. Nawr teu nyaef ma laq? Nawr khaq ir-eu gar arlawr ngar jir ni ir mawf mya arlawr. Nawr khaq jawr-eu gar ngar jir jawr mawf mya. Nar ngar ha ir gar jir ni nawr jir bi mawf mya. Nar ngar aqjeq ma, nawr ir gar jir ngar jir aqjeq parlav yawq-aer nya siq. Aermawf geuf nar dawqcar bymr nar zawr muiq mae laer aer ma. Ardanq bae ngae nar daqsaq laflor, saq laflor arjeq aer ma. Aqyawf zaq-anr bae nae aqjeq ba nga taef naeq-eu laer nga lawr. Aqli-or laer lawr, nawr khaq ir gar ngar jir ir mawf nya laer lawr. Nawr khaq jawr gar ngar jir jawr mawf nya laer nar, jeq paq nga, ngar ha ir gar nawr jir bi jawr mawf, ngar ha jawr gar nawr jir bi jawr mawf mya laer teulof aer-euq lof-aer, nar aerkhawf ni iqnan keuvlar ngae-aq, Miqyaer jaceuq-eu dawqcar lof par pyeuflar nya lawr. Nar teumirnae zawr muiq-eu dawqcar pyeuf mae arlawr. Nar heu nar dawqcar heu bymr dovlar-euq dawqpae duqpur laer nya nga. Tawrtawq teulof-aer nar, dawqcar heu bymr aertaq-euq lof-aer ma aqdui Miqyaer ma, Miqyaer aqdui-anr baenae aernaeq luf lof-eu dovduq le nga lawr. Miqyaer ghaq, ngar nawr ha jawr gar jawr mawf mya, nawr ha ir gar ir mawf mya laer Miqyaer aqdui-anr baenae aernaeq laf-eu dzerdzaq-anr baenae dovlar nga lawr. Nar aqyawf aer nya, aqjeq paq nga nar aqyawf ha jawr gar jir ni-euq Miqyaer aqyawf ha jawr gar jir ni-euq aqdui jir ni heukawr bi jawr mawf mya laer, heukawr Miqyaer aqgeu deuq ir nar aqdui jir ni aqyawf naeq-aer bi oe mawf mya laer lawr. Teu nar nyiq paw dzerdzaq-anr khof haw nya, aqdui paw dzerdzaq-anr nae Miqyaer paw dzerdzaq-awr ni paraer lef nya arlawr. Aqdui ghaq Miqyaer-anr baenae aernaeq-eu lof-aer, Miqyaer-awq laer lawr, nawr ngaeq-eu nawr ngaeq-eu, Miqyaer lawr kur dzeur-aq jir ngaeq jir-awq. Miqyaer-awq laer, ngar lawr, ngar ha jawr gar nawr jir jawr naeqlaf laer, ngar ha ir gar nawr jir ir naeqlaf laer, ngar ha jawr gar, ngar ha jawr gar jir ni nawr jir bi jawr mawf mya, ha ir gar nawr jir bi ir mawf mya laer lawr. Miqyaer-anr baenae aernaeq-eu dzerdzaq-anr baenae dovdov-a nya. Nar teumirnae maqshir tiqzir maqbyav ya zir nawq naeq-aer taef-aer jawr mawf mya laer car-eu, tov dzerdzaq-anr bae dovlar mirnae Miqyaer-anr car-eu jaceuq dawqcar lof-awr ni par pyeuflar. Dawqcar teu bymr nar ghaq yalar nya lawr. Saqlaqma bawrdawv aernar lawr, ghawqmya dzerdzaq bi yuf nya laer aer-a lawr. Aqyawf baq nga aqda hawrzaq maqaer maqnga nar khawf cawq maqaer maqnga nar ghawqmya dzerdzaq bi yuf nya jaer lawr. Yawawq laer yawqjeq dzaq navluf laer nya nga. Yawqjeq dzaq navluf yuf nya nga laer lawr. Aerkhawf ngar dawqcar teu bymr yagaq baebae nga, ngaq gharduq nar ghaq zalar nar bae aqyawf baq nga Miqyaer-awr laer lawr. Ngar lawr Miqyaer tanqsar dzerdzaq bae toer dovlar nya lawr. Aqjeq mirnae ngar nar Miqyaer-awr nawr ir gar ngar bi ir naeqlaf laer lawr. Ghawqmya pov khoer mrlaeq lar ngae, Miqyaer nga, ngar aqyawf nae maqpar bi can tae jeq nga laer deur noeq lar mae lawr. Nar teumirnae, Miqyaer-awr ngar nawr ir gar bi ir naeqlaf laer lawr. Nar ghawqmya pov aqyawf ir gar ngar khawf maqir mirnae bi ir naeqlaf laer lawr. Bi sawq ir naeqlaf laer dzerdzaq bae ghaq yur geuf-aer lawr danqbae ngae ngar yagaq ngae lawr. Tircir nar nawqnae noeq jeq-aer tov jeq nga yawqghaq nav narhaq baebae ngae ngar jir ni tov noeq ma. Ngaq-euq dzerdzaq nae Miqyaer-or laer lawr, yawshaef aer-eu lof-aer ma. Ngar jawrgar nawr jawr naeqlaf, ngar ir gar nawr ir naeqlaf laer lawr. Ngar jawrgar nawr bi jawr mawf mya, ngar ir gar nawr bi ir mawf mya laer. Mqmaq maqbyav zir nawqnae jawr mawf mya laer teu dzerdzaq. Myaq nar toer ghaq yur geuf aerkhawf tiqdzerdzaq bae par khawf lef nar, aqda lawr aqda dzerdzaq nae ngaeq lef nar, par sung par sung lar nya siq lawr. Ghawqmya ghaq teugar aer-a ni lawr, comment gar น้ำตาไหล nya jeq, น้ำตาไหล nya jeq, sung nya jeq, dawqcar yawmuiq nya jeq laer aer-a ghawqmya ghaq lawr. Nar teumirnae Miqyaer ghaq bif taef-a dawqcar teu bymr nae laer doer jan mya jeq lawr. Ghawqmya ghaq khawf dawqshawq puq ma laer aer lef nga lawr. Daqbir khawf, พระเจ้าอวยพร jeq lawr, พระเจ้าอวยพรนะครับ ท่านดาวิดนะครับ lawr. เมื่อกี้เราได้ประชาสัมพันธ์ไป เมื่อกี้ aqsur ประชาสัมพันธ์ naeq ma lawr, dawq daqbir-eu daef lawr. Ngaq ha tiq ghaq tirghaq cawqcawq-aer lawr, tiq ghaq tirghaq doer cawba cawba doer cawba luf ma lawr. ประธาน ACT ประธาน zaqguq paw-eu ACT jeq lawr. ประธานวัยรุ่น ประธานวัยรุ่น nae lawr. Nar teumirnae ประธานอนุชน sanqbof-aer jir ler byan lawr. ประธานอนุชน ACT lawr. Doer nga laf doer ngae. Aqma-anr noeqmawr-eu dawqcar pawnaeq laf saqlaq ma-or jeq lawr. Aqma-anr noeqmawr-eu dawqcar-aq, aqgeu maqsiq-awr, aqma-anr noeqmawr-eu dawqcar maqcar taq de lawr. Aqma-eu garkawv nar teu nar, ngar sarcaf war, ngar pov jawrlaf-eu pov baenae, ngar maeq-awr nae car taq-awr nae longtaq khoer hmq nar, khaqmae dir nar khoer nar maqyaer maqyaer daef gar nae lawr. Saqlaq ma butir nae ngar khoerngae mir lawr, aqma arnan taq laer nae ngaq-anr baenae guiqlanq dawq bar bimae-aq le. Nar, heugar jawrgar nae lawr, Miqyaer gar mr yaq aernar beu, arkhof beu nyir dzaeq dzaeq nga lawr, khoerngae kaq mya lafkhoer nar, aer ma, aerkhawf ni nymr-awr ni maqbeu gar ya. Aernae, ghoer, bimaeq-aq, maeq-aer nae nar ngar-awq ni teunav nav-ar laer maqmaeq nya khawf ngeur nar nar, aerkhawf ni tov maeq ghae-awr nae, aer ma, nar, dawqcar bymr car-iq, aqma noeqmawr-eu laer teu dzerdzaq-anr baenae jeq mae. Aerkhawf dawqcar bymr nar deuq haq nae, deuq haq nae cardov maqnga. Maqnga. Gar nae cardov nga. Nar-aq, tsawrhaq taef jir ni-euq tiqgar paw jawr jeq mae ngar jir ni. Tiqgar paw jawrluf jeq mae, yaqguq pyeuf jaq siq nga nae noeq maqlaeq nar dae aerkhawf aqsur ghaq laer ngar jir ni maqaer nya-aer ma. Arni saqlaq ma butir nae dae nae longtaq ghoe-or, arpar dzaeq ni jawr cae maqngeur-euq jawr la-aer jawr kawq cae teulof ghae lawr nar kawq cae nar เป็นร้อย ร้อยกว่า หรือว่า 200 กว่า teu teu maqsiq nar teu zawr muiq mae. Eu lawr ngar heu-anr sharnoeq hawma aryamq baenae panqdaf laf naeq nya taef-a. Dae lawr aqma nan keuvlar keuvlar mirnae aqma noeqmawr nya-aer narhaq mawf jeq nga. Aerkhawf maqmyaq nar yaerdawq khawf nymr paw laer nar, car ma-aer kawv-aq, maqyurdov taq, maqyurdov taq, maqnoeqdov coer nya nga dov lar. Maqjav maqjav. Ngaq nae khar siqnya aer ma gardeuv khof khof jawr laf-eu. Gardeuv bae arpan dav laf-eu myaqmyaq nar saqlaq lor nae, aqjeq par nga taef-eu maqngeur nar saqlaq lor nae yawqjeuq yawqca yawf-eu nae yurdov. Myaqmyaq nar pala, pala dawqcar nae yurdov mae-a lawr nar taiq dawqcar nae yurdov khawf ni jav. Ok. Jav siq. Yurdov-a lawr, oe-eu maqdan deuq nar khawf-a lawr, khoer guiqlanq sharcaw jeq-a lawr, guiqlanq sharcaw jeq khoer jav nar khawf bofdav naeq nya mae-a lawr, deuq ha taef tiq ghaq tirghaq-a lawr, ghaq yurgeuf gharduq khawf ngeur nar, or ngar taef pyeufluf maqngeur nga, khoerghaq khawf pyeuf nga laer tsoer, taef tirghaq ghaq zalar paq-aer lawr, yurdov-a lawr nar, saqlaq ngae ngar nyiq ghaq taef maqngeur, deuq ha hawluf yawqghaq navluf-a lawr, tiqkawv laer guiqlanq sharcaw lar taef. Nar teumirnae, yawqhawr laf-anr deuq-anr baenae khawf ni hageuf mar de-a lawr, yawqghaq navluf-anr baenae dawqcawq puq ma laer tiqpov par aer ma. Nar nymq-mr, aqjeq-eu hawrjeq nga heu, yaerbof, yaerdawq, zawdmq, pardmq heudmq baenae-a lawr, aqsur-aq, guinya guimawf nar khawf ni yeurle nya-a lawr, yaerdawq khawf nymr bae anq mar de-a lawr, armyav baf laer nmr-aq, ngar jir ni-euq dawqdmq bawq ya tiq yar ngaq tser baf laer boftaq nga, gar baenae boftaq nga. Aqdui ha aqkaq-eu-a lawr, aqkaq-eu pardmq-a lawr, aqkaq-eu pardmq aqkaq-eu dawq nae jawrjeq jawrkawv javlar-euq deuq-a lawr, nuikhanr shirlar paq ghae-a de-a lawr, nyirdeuq de-a lawr, aqdui ha pardmq jav-eu lof-aer-a lawr, yeur-ir-awr nae dzawgeuf-ir nya mae de-a lawr, nyirdeuq-awr. Ngaq ha hawdeuq gar nae dzawgeuf luf ma de-a lawr, nyirdeuq de. Nar laer paer ya aer nga, ngaq ha jir ni heugar deuq-anr mae lar-awr tiqpov lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu heu nya jir-eu laer maqngeur laer lawr, heu nar beu ngaq ha hageuf-eu jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae saqlaq saqma mya ghaq hawluf mae laer siqnya mar de-a lawr, nar teumirnae ya cir nae naeq nga lawr, nganyaf-anr baenae ya cawba naeq nga saqlaq-awr de, saqlaq ma-awr de. Nar teumirnae nymq-mr aer gar dzaw gar le-anr ma, dzaw laer khawf aer nya, ghaq yurgeuf laer khawf aer nya nga lawr. Oke-a lawr, nymrcif yamq khoer nar-a lawr, aqsur ba aer lof-aer lawr, aqdui ha nar nyiq kawv tiqkawv-a lawr, jawrdeuv nyiq lafkhoer bae jawrluf nga lawr, nyirdeuq lawr, mawrlar nga lawr. Aerkhawf jawrdeuv nyiq lafkhoer nar aqsur aer lof-aer lawr, Miqyaer-euq garkawv-a lawr, Miqyaer-euq garkawv aer ngae tiqjawr-aq, or heu maqaer nya nya ni mya jeq jav-a lawr, Miqyaer garkawv jawr ghae lar, Miqyaer maqaer nya ni lawr, nyirdeuq lawr, teumirnae Miqyaer jawr ghae la laer aqdui ha siqnya dzaelar ni gharduq-a lawr, aqdui ha tiqkawv lof-aer jawrlanq ma de-a lawr, nyirdeuq lawr. Oke-a lawr, nymrcif yamq lafkhoer nar tsaq-a lawr, tsaq lafkhoer bae javluf nga-a lawr, tsaq lafkhoer nar aqgeu ciq garkawv nga aernar, Miqyaer muiq-awr dzaq-eu saevdzeuf-a lawr. Nar Miqyaer saevdzeuf muiq-eu jeq aer geuf-a lawr. Saevdzeuf aqyawf-euq saevdzeuf baenae aer geuf nga lawr, muiq-eu dzaq-eu saevdzeuf dzer daef-a lawr, maqmuiq maqdzaq-eu saevdzeuf laer aer maqngeur nya. Miqyaer-aq maqngeur-a maqanr-awr maqmuiq-eu saevdzeuf-aq nar kar nmr baq aqjox nga laer, dzaq-eu paw haw kar-iq kar-eu Miqyaer muiq-awr dzaq-eu saevdzeuf aqjox nga laer. Oke-a lawr, arciv par gui ka lef nar or teugar teudawq bae arciv sharnoeq paq ghae-a lawr. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq saevdzeuf heu arcuiv nav anr mae-a lawr. Miqyaer-euq saevdzeuf, aqdui ha Miqyaer-euq saevdzeuf anr jeq-a lawr, nyirdeuq-a lawr. Aqdui ha aqjeq Miqyaer saevdzeuf anr nga laer aqdui ha tiqkawv laer jawrlanq lar ma-a lawr, nyirdeuq de-a lawr. Teugar baenae arcuiv saqduq lar nya-awr arcuiv aqdui deuq lawr, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq saevdzeuf heu arcuiv Anr mae jeq, Miqyaer-euq muiq-awr jaq-eu shaevdzeuf, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq heu, Miqyaer-euq shaevdzeuf heu arcuiv nar anr mae jeq lawr. Muiq-awr jaq-eu jeq arcuiv anr mae jeq tsawrhaq nga laer tov laer. Aqjeq mirnae nga nar tsawrhaq nar dawqtawvluf maqanr jir nya lawr tsawrhaq nar lawr, maqmuiq maqshawr mirnae lawr. Yaerbof lafkhoer-awq aertaq, tsawrhaqzaq tiqpov muiq-a laer taq. Tsawrhaq maqjawr-a jeq lawr maqshar khoertav. Aerkhawf ni haeq gar baenae aer nga, arcuiv noeqtmq kharya nga deuq haq tsawrhaqzaq heu Miqyaer-euq shaevdzeuf heu arcuiv anr ghae jeq. Awqkar-iq kar-eu nar gui ma de. Tiv deuq-a lawr, shawr-eu Miqyaer jeq. Miqyaer-aq shawr-eu Miqyaer jeq. Aqjeq nga nar, Miqyaer-euq lafkhoer maqshawr-euq yawjawf tiqpawf-iq maqanr-a. Ardanq bae ngae shawr li-eu maqbaw ni shawr-eu mae. Miqyaer-aq danqbae ngae nae shawr-aq jeq-aer lawr. Ni aqdui ardanq bae ngae yawshawr lawr hawr nga dui-a jir ni. Aerkhawf ni aqjeq nga, iqbax anr le taf nar beu aqdui iqbax anr mirnae maqshawr ni pyeuf sawr. Miqyaer lawr shawr-eu aergeuf ngae tiqjawr khoerngae nar lawr, yawjawf tiqpawf-iq maqanr-aer khoer-a ngar maqnoeq keuv coer nya lawr. คือ maqnoeq keuv coer-eu lawr, arnavni ghae nga laer lawr, คือไม่เห็นภาพ lawr, aqbar maqmawr lar nya nga gharduq nar khoerngae nar lawr. เพราะว่า aqjeq mirnae nga nar tsawrhaqzaq nar ghawqmya pov-awr lawr, Miqyaer nae panmaeq jeq maqngeur nar khawf maqnoeq keuv coer-a lawr, Miqyaer jov-ir nga laer lawr. Nar teumirnae ardanq bae ngae-aq tiqpawf-iq lawr, iqbax maqanr tiqpawf yawjawf maqanr-aer khoerdeuq, aqjox ghae-a laer sharnoeq haw-ir nga. Aqjeq aqjox ghae-a laer tiqpawf laer maqnoeq keuv coer maqsiq nya, maqghov shaw coer-eu lawr. Khoerngae lawr, maqghov shaw coer mirnae, laer tov-aer aer taer can ma lawr. Aerkhawf, ngar nar maqnoeq haw laer tov lof-aer le, aer le, aer le. Khoer-aq, paw jawr heugar jawrle nae yaerbof ya jawr nar Miqyaer shawr mae, Miqyaer yawmuiq mae laer tov lof-aer jawrlaf mir-aer, aer maeq-aer ngar nawq lof maqnoeq haw nya. Tov-aer ngaq jeq tae zaeq dawr. Ok lawr, aqdui ma-aer tiqpawf nav nar aqdui ha saq tov-aer ngar tov-aer yagaq haw-aer lawr, saqlaq paw maqhuiq loflar-eu mirnae lawr, maqnoeq keuv maqsiq, aqjox maqnga, คือ maqpan maeq khoer hmq maqkeuv ir-eu lawr, laer tov gaq haw-aer lawr. Aerkhawf, ngar khoerngae tov-aer noeq haw mirnae nar nymr nar aqlawq lar siqnya lar nya-a, tiqpawf-iq yawjawf maqanr-aer khoer-aq aqgeu jeq dur nga aernar, ngaq nae za kuflef-eu dawq lawr, yawshaef lawr. Aqdui ha yawshaef lawr mawr hawmawr ngae tiqjawr lawr, yawzanr maqjav-eu lawr. Jeq maqjav khoergar aer tiq yawzanr jav nga laer laer maqjav-eu mirnae maqngeur nga. Nar teumirnae ngaq nae za khof-eu khoernar, yawjeq majeq aqgar yawzanr jav khawf lawr, yawjeq majeq ที่ร่มๆ lawr, ที่ร่ม nae ที่ร่มๆ lawr, ใช่ แบบร่มๆ narsmr lawr, yawjeq majeq narsmr smr gar lawr. Nanrma khoer oe ngae tiqjawr lawr, nanrma yawf-eu yawshaef tov-aer byaeq lef ngae tiqjawr narsmr khoer mq byov mae lawr. แบบ ก็คือ yawshaef khoer-aq yawzanr byov mae lawr. Nar yawshawr aer khoer-aq yawjawf maqanr aer khoer-aq tiqjeq maqanr lawr, yawbya daef lawr. Teunar ngaq nae zakhof-eu dawq lawr, ngaq nae zakhof-eu dawq aerkhawf tiq ghaq paq nar gharduq nar tiqjeq dzaq bae zakhof maqsiq lawr. Taqgar noeqdov lar-eu nar de ircuf baenae noeqdov-ar nya nga. Ircuf-anr baenae lawr. Aqdui ircuf teu lawr. Tiqpov-aq nar ircuf khoer saiq laer aer-eu, tsawrjaev nga laer hawkhawf ni, aqdui dawr ir ngae, tiqpov-aq nar irtaeq baeqlaf nya. Nawr irtaeq siqnya ma. Irtaeq nar, heugar nawq-eu nar irtaeq tov lof-aer maqya siqnya nga. Aer-awr ni danrtav jawr nar, garma-anr, yarngae ir-eu garma-anr can ngae, ghofle ngae mur ircuf khawqdawr, lawrbaq yaq-anr bae khawqdawr nar aqyawf-euq baeflaf-eu khoer lawr. Irtaeq laer kur nga-eu ghae baenae, tiqpov nar lanrshir baeflaf lawr. Aer maqanr gar dur gar nae tov lof-aer baeflaf-eu khawf ni-anr. Nar teumirnae aerkhawf ni Miqyaer nar, heulof maqbaef laf ni. Nar hawr nae maerpawf tiqpawf maqanr ni, yawawq laer ya aer nar lawr, maqshawr-eu ircuf, ircuf, duqhaq-awr nae, duqhaq hawr nae ircuf baenae aerkeuv ma. Duqhaq arcuiv taef laer teu anr-euq hawr nae-euq, duqhaq maqteu anr-euq laer jav khoer aqgeu hmq shawr laer sawr nya-eu nar. Hawr nae duqhaq hawqloe mani laer lawr, ghawqmyani ha anr-euq hawr nae, duqhaq tiqjeq taef ga anr-euq khoer aqgeu hmq shawr-a laer aer nya nga. Tiq hmq maqshawr nga lawr. Tiq ghaq paq nav hawq dzaq nae hawq laer maerdov lef maqsiq-a lawr. Ircuf sawr-aer nar, jeq ma jeq ircuf sawr-aer nar lawr, sawr jaev ni nga nae arlawq, maerpawf aqdirmar nar maerpawf tiqpawf jav de khawf mawr nya de tov nar lawr, ircuf aqdirmar sawr nar, toerkaer toerkaer mq nga lawr, toerkaer saq saq-ir lawr, yawsaq bi jav nar, maerpawf taer tir laer lawr, ircuf bi jav nar khawf hawmawr nya de lawr, saq-ir jeq nga. Maerpawf nar teunav ni hawmawr nya nga aerkhawf ni aqyawf lawr, khoer-anr yawsaq khoer hmq maqhawmawr nya nga tir-a. Aqdui mirnae aqdui tsawrhaq yaq jir ni-eu, yawmuiq gar dur nga laer khawf ni, maerpawf-anr gar maqdur nga aerkhawf ni yawsaq-anr paq lawr lawr. Aqdui mirnae, ircuf lafkhoer namsiq teu hmq jir ni yawsaq arcuif-anr mae tov tiqjeq ghae mir-a nga jir ni ma. Yawsaq laer jawr paw ngar caw ngar caw jeq. Nawq-eu caw mya laf ngar nar teunav nar maqya nya laer lawrbaq baenae kawf dawr lawr irtaeq maqbaef laf khoerdeuq ya-ir ma. Dawr ngae daef lar jeq gharduq-a. Aqgar bi pov-ir lawr deuq kaq deuq kaq. Maqjav gar bae nae. Nar ghaq lawq-aer hmq bae ya pov dawr-ir nga. Maqgeuf nya. Ok. Ircaf kaq tiqgar ma-ir nya. Ok, lawr, nyir, arlawq bar, arlawq. Miqyaer-euq saevdzeuf-aq, arlawq, marbyawf maqbaw ni shawr-eu mae, arlawq. Miqyaer-aq, yawdoer yawcawv hawr-eu iqbax-anr nae ghawq caev taq-euq Miqyaer mae, arlawq. Marbyawf, arlawq. Marbyawf laer ngae, marbyawf, marbyawf maqbaw-eu, arlawq, Miqyaer nar, ngar gui ngae ghawq caev caev taq-euq khoerdawq bae sharnoeq lar-eu dawq, Miqyaer nar, marbyawf maqbaw lawr, ghawq caev caev taq nar, caev dzeur-eu lawr, caev dzeur-eu heu แบบตัดขาดกันเลยใช่ไหมล่ะ dawqpae khawf maqjav, dawqpae khawf maqjawr nar lawr, tiq ghaq dawr naf-aer lawr, nar Miqyaer nar lawr, shawr-eu lawr, arnavni shawr-eu maqsiq-aer lawr, arnavni shawr-eu maqsiq jer lawr. Aergeuf nar tiqpov nav nar lawr, yawshawr-eu aer khoer nar, yawqhar yawqha Miqyaer nae aryamq maqzmq nae, Miqyaer panmaeq jeq khoer hmq lawr, aqdir mar nawq bae panmaeq jeq khoer hmq maqjav nar khawf, aqcawq nae ngaeq nae-aq, yagaq haw-aq ngae jav mae lawr, aerkhawf nuima bae maqkeuv ya lawr, yawqhar yawqha nae Miqyaer nae panmaeq-eu jeq jav-eu laer nuima maqkeuv ya. Miqyaer-aq mq-anr dzaq-awr yawshawr aer-eu teu lawr teu, Sanqpaq Yeqsur daeqcaev taq ngae, yawr zaq-anr bae nae daeqcaev taq mae lawr. Khoer nae yaerbof yawoer lafkhoer jir ni-euq, Miqyaer bae lawrnaeq ma-aer ngae, aqyawf ha muiqdzaeq dzaeq-eu, yawcur cur laer ghae-eu yawr hawr nae, aqjeq nga siq, lawr marbyawf maqbaw laer taq mae lawr. Nar marbyawf-a nar beu aqdui tsawrhaq yaq marbyawf tiqbyawf baw ma lawr. Heudeuq-anr ni teu tov lof-aer geufma mr byawf lar nar-eu teu terdzaq-anr bae nae khawf ni lawr. Hawr nae teunav maqtser lurseu nymr hawr-eu yawshuif shuif laer yanoeq dov ngeur nar, lafkhoer paw saflar-anr bae nae khawf marbyawf maqbaw-eu lawr lawr. Aermawf geuf nar beu maqjawf-ir haw-eu maqnar haw-eu lawr lawr tov lof ghae lawr. Nar teu Miqyaer teu teunav ni shawr nga laer nga lawr, nymr hawr dovle-euq lawr. Tov lof-aer shawr nga yawf. Aerkhawf ni nymr hawr nae dovle laf maqngeur-a. Aqgeu ngae nae daefluf aqgeu ngae nae jawrluf maqsiq lawr aqdui. Tsawrhaq yaq ha aer keuv taq-euq nmr-aq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur mirtsaq-eu tav yaf kale nmr beu tiqnui khof 2022 khof byan-anr sawr ngaq lawr lawr. Teumirnae teunar beu aernya nga aerkhawf Miqyaer daefluf khoer nmr-aq aqgeu ngae nae daefluf lawr maqsiq-awr. Aerkhawf ni uqma maqbyav zir keuvni aqyawf shawr mae laer taq mae lawr. Marbyawf, marbyawf, ok. Aqsur nawr irbaq dzeur laf ngae heugar bae noeqkeuv ngaeqkeuv mirnae noeqmawr nya lawr. Aqsur ni saqlaqma tae aer lof-aer, jeqzaq khoer lawrnaeq ngae tiqjawr lawr, Miqyaer bae lawrnaeq ngae tiqjawr, marbyawf teu maqya baw nga lawr, sawr sawr laer lawr. Maqsawr laer sawr nga marbyawf, marbyawf baw nar. Aqyawf tae, aqyawf tae aer ngaq bae ngaeqcaw le keuvlar mae lawr. Aqyawf tae aer nga jeq, marbyawf-aer bi keuvlar mae. Ok, irtsaq-aer kar mae. Laer ya aer taq nga, aqsur-aq aqjeq laer ghovshaw lar nya laer maqngeur nar, ghovshaw nya laer aer nya aerlaf nar khawf yawmuiq taef nar, aer shaw nya gar nae aer-awr maqaer shaw nya nar maqaer nya nya de laer aernaeq ma de lawr. Khoer nar nar nawqha nae ngaeq naeq khoer hmq par ghovshaw jeq-eu jeq lawr. Teumirnae yayur davlaf nga. Nar, car, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-euq, dawqpae taqpar jiv paelar. Nawq-euq saeqnawv laev-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr yawshawr jawrduq-anr yawfluf-eu mae. Aqgar heu tsanr baenae nar-aq, Morseq aqyawf aqjeq paq nga Miqyaer-anr baenae mawr ngae laer aer nga-eu, Miqyaer aqgeu ngae tawv nya nar ngaq nae noeq maqlaeq nar tir miqdzaq dovluf mae lawr. Boeqkuv laer paq aer ghae nya siq. Boeqkuv maqngeur, bawduv-anr baenae, maqnar arbawq tiqbawq baenae laer aer nga. miqdzaq dov gar nae arpaf maqpuiv, maqpuiv saef ni, arbawr maqpuiv saef ni dov dov tsanr baenae. Miqyaer Morseq baenae aernaeq-eu, saqnawv laer-awq, arlawr gar nar taqpar lavjiv heu nar, aqyawf yawshawr jawrduq pyeuf mae nar, Miqyaer teunav ni shawr gar sharnoeq-awr sher-a lawr. Khoernav tavle pae ghae nar tsawrhaqzaq maqpar daefnya par lawr. Khoernar Miqyaer shawr-eu jeq lawr. Morseq lof nar-aq Miqyaer-euq jeq nan paw, yamawr-eu lawr, arlawr yawmuiq-eu cawq yawghoer-eu cawq laer aernya nga lawr. Teumirnae tiqjir ni-eu Miqyaer bae, arlawr jeq nan paw taef-aer mawrmawf-eu nar Morseq lof-aer nuijan teunav ni ya anr keuv nga lawr lawr. Arlawr, ok. Irtsaq-aer kar-eu meuq nar, irtsaq ma lawr, irtsaq ma. Daq arlawr, Miqyaer-aq shawr-eu Miqyaer mirnae, iqbax naeq-aer tiqpawf-iq maqgawf ler maqkeuq ler nya arlawr. Aer-eu mae arlawr, yawsaef hawr-eu yawzanr teu mae arlawr, mawrmaq lar lawr, lawr. Maqjeq maqjeq sher aer-eu, nanrma dovlar ngae-aq arlawr, uqcif byov-ir beu arlawr, lawr. Yawjeq maqjeq aer lawr, nanrma gaqkaq ngae-aq, uqcif cif lar beu. Aergeuf nar lawr, กลางวัน hawr กลางคืน dm nga nae lawr, พระอาทิตย์ขึ้นก็ความมืดก็หายไปเนาะ lawr, lawr. Nar teumirnae arlawr, Miqyaer arlawr, Miqyaer nar, yawsaef hawr yawzanr teu tiqkawv laer maqkeuq ler nya. Maqngeur nar, ngar cuiv yawsaef saef laer tov-aer tiqguiq bijav nae yawzanr teu tiqkawv laer bijav mawf nya laer lawr. Tov-aer janr nae lawr, tov-aer maqjanr nya arlawr, tov-aer tiqkawv laer maqkeuq ler nya arlawr, lawr. Janrnya mae laf nar, tov-aer daeqkhaq daeqkhaq tov-aer beu janrnya mae arlawr, aerkhawf maqkeuq ler nya arlawr, yaw tiqkawv laer tov maqkeuq ler nya arlawr. Aqjeq aerpaq nga, กาแฟ jeq-aer maqkeuq ler nya aer geuf nga, กาแฟ Birdy 3 in 1 nya mae lawr. Nar khoer aqyawf ha beu tiqsiq tiqsaq taef lavpyeuf nya mae lawr. Aerkhawf ni yawyanr hawr nae yawshaef teu nar maqlav keuq nya. Aermawf geuf nar iqbax hawr nae-euq yawshawr, Miqyaer-euq shawr-eu jeq nar maqlav keuq nya laer teugar daeq caev taq nga lawr nar, arnavni shawr-a laer aqdui jir ni maqsiq keuv nya laer tov-aer taq kar nmr daq-eu jav jeq mae. Irtsaq-aer kar-eu, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq yawshawr panmaeq-awr bimawr le ngae, tsawrhaqzaq tiqjeq-iq maqjanr nyani zanqler-awr yawqhar yawqha maqshawr-eu siqler-iq-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr baenae aqyawf-euq shawr-eu jeq panmaeq ngae arlawr, tsawrhaqzaq maqshawr nya laer siqler-iq-a jeq. Nar teumirnae, haeq lawr, nymrcif aqdir haq aerluf nya lawr. Yawshaef hawr nae yawzanr teu maqkeuq ler nya laer. Hawr nae teumirnae, Miqyaer aqyawf-euq yawshawr teu haeq nymrcif aernaeq luf ngar, Miqyaer-euq yawshawr teu aqjox ghae-a. Yawshaef lof shawr mae, ircuf yawshawr lof shawr mae laer aernaeq luf ma lawr, arlawr nymq aernaeq luf lof-aer. Nar teumirnae, aqdui heulof ya aer ngae tiqjawr, Miqyaer tiqpawf iqbax maqmr haw, iqbax maqmr, iqbax maqza ler, iqbax bae byaeq. Arlawr, nar teumirnae, aerkhawf ni, aqdui-euq gar par daeq ja lef ngae, aqdui nawr nae maqnoeq garkawv iqbax mr, noeqnoeq khawf ni laejae laejae khawf mr-ir khawf ni jav ganq ma lawr. Nar teumirnae Miqyaer-euq yawshawr teu aerdov le, byaqdov le, Miqyaer panmaeq dov le ngae, or, aqdui-aq maqshawr nya laer khoer baenae mawqlar gar aermawf-eu ma. Arlawr teumirnae, Miqyaer-euq yawshawr teu-aq, aerma, aqdui-anr baenae, aqjeq paq nga, zanqler paq-aer lawr, maqaer nya paq-aer ghae nga, maqaer nya paq-aer shawr-eu lawr. Tsawrhaq nmr, noeq nar, kharnar maqnoeq keuv coer-eu paq lawr, yawshawr-aer nar lawr, aqjeq mirnae nga aernar, tsawrhaqzaq nar yawshawr maqshawr mir lawr. Maqkeuv haw jeq-anr bae-aq noeqkeuv haw laer aqcuiv yawshaq paq lawr. Aerle nar lawr, nar teumirnae, Miqyaer-aq yawdui shawr-a laer khawf nawq-anr deuq haq, Miqyaer nae panmaeq-euq nuigar nae yawhaw nga lawr, khar panmaeq taq-eu lawr. Nar Miqyaer-aq yaerbof lafkhoer yaw panmaeq taq mae nar khawf nawq-anr deuq haq, guiqguiq-aer, tiqghaq paq nar-anr deuq lawr yaerbof yawoer arlawq yagui haw yasiq nya nar, nar, mawrlar mae arlawq khawf nawq lawr, aqjox-aer Miqyaer yawshawr la laer lawr, nar nae shawr nga laer parmawr maqjaeq lar mae arlawq. Arlawq, yaerbof nar garjawr daq, fa, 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 aqjox-aer aertaq nga aernar, Miqyaer-euq yawshawr-aq arlawq yaerbof yawoer-euq lafkhoer nae mawrmaq dzaeqlar-eu Miqyaer-euq saevdzeuf tiqjeq mae arlawq. Teunar yaerbof yawoer lafkhoer bae mawrlar-eu jeq arlawq nyirdawq tiv nar, yaerbof yawoer-euq lafkhoer 830 pov aerkeuv taq mae arlawq. Yawshawr-eu khawf arlawq. Miqyaer yawshawr mae, Miqyaer yawshawr mae laer 130 pov keuvni aerkeuv taq jeq arlawq. Yaerbof yawoer lafkhoer taef de. Heu nar, byacaevni par aertaq nar, Miqyaer-euq yawshawr teu-aq, yaerbof yawoer baenae mawr maqtsaev lar jeq. Ngeur-aq ngeur-a. Aqjeq mirnae nga aernar, ghawqmya pov aqyawf-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq maqaer, maqngeur nar, aqjeq par nga, aqyawf-euq gar mr yaq deuq maqaer aer ma. Teu, hawr nae iq tiqgar nar saqpar saeqghawv gawr baenae lawr, aqkar nov daf-eu jeq-anr jeq mae. Heugawr deuq-anr jir ni toeqmaeq ngae tiqjawr Miqyaer-euq yawshawr mae, Miqyaer-euq yawshawr mae laer, laer lawr, laer yawq-awr beugar-eu khoer yawshawr hawr nae, iqbax yawq-awr beugar-eu, yawq-aer beugar mirnae, yaerbof yawoer lafkhoer mawr maqtsaev lar laer dawr taq ngeur khawf ngeur-a. Aerkhawf ni aqjeq mirnae, yaerbof yawshuif lafkhoer lawr nae laer nar, mawrlar mae Miqyaer-euq yawshawr arlawr, Miqyaer-euq yawshawr mawrlar mae. Aerkhawf ni, nar teulof-aer ardzaeq myaq dzeur-eu mir maqsaef tsawrhaq yaq teu Miqyaer-euq yawshawr maqhaw mawrnya pyeuf-ir lof-aer teulof durler nga. Aqjeq mirnae nga nar khoerngae nar, khoerngae-euq nymq-mr mirtsaq khoertav aer keuv nar, mirtsaq sanqpaq hawr nae-euq zaqlanr deuq laer narni beugar mae lawr. Khoerngae aernar, nar nymq ngar jir ni sirlir khawf ni haw-eu teulof-aer nar yawqha jaeqnan paw hawkhof ir ngae tiqjawr, jeq paq nga ย้อนยุค laer jav mae lawr. Sanqpaq hawr nae-euq zaqkhav aertaq arlo beugar gar nae yawqha lawr. Nar teumirnae, khoergawr hmq nar yawq beugar nga laer siq-a nga yaerbof yawoer lafkhoer hawr nae nymq nar, nymq khawf ni sarcaev lef haw lawr. Aqdui-euq sanqpaq khawf ni aer ma, mirtsaq sanqpaq naeq-aer khawf ni เป็นกันเอง laer teulof khawf ni arcuiv janrnaeq laf lof dur dur mae. Nar teumirnae teubaqda bar nae-euq, aqjeq paq nga, tirciv nar Miqyaer-euq yawshawr khoer maqbyov ir-a de. Aerkhawf ni teulof-aer javlar-euq mirnae guiqlanq yawdzanr anr le shaw-euq mirnae, arlawr, aqdui teu, teunav nar maqmawr maqlar jeq pyeuf ir nga lawr. Nar teumirnae maqmawr maqlar-eu teu-aer tawr dur-a. Nawr, arlawr, teugar bae, aqjeq mirnae maqter maqngaeq nga nar teugar dawq-eu paw nya mirnae, kharnae gui gui nar tiqpov tae ngaeq-anr le ma. Nyiq kawv tiqkawv nar arlawr saqpar saeqghawv arlawr, yawshawr lawr hawr-eu shawr duidui lawr, tawqpav-euq gar tafler-awr nae yawkhav-aer taqhuiq taq-euq mae lawr. Aertaq mae lawr, maqmawr maqtsaev lar mae lawr. Aqdui ha yaerbof Jarlif lafkhoer, Jarlif yawoer lafkhoer bae haw nar lawr, arnavni yawshawr hawr-eu maqshawr khoer arnavni mawr maqlar nga aernar, saqpar saeqghawv lafkhoer bae yawshawr lawr laer jav mae lawr. Aqdirma nar danqbae nae povkha lawr, povkha yawshawr nar shawr duidui lawr laer mae lawr. Nar teugar shawr duidui lawr, hawr-eu yawshawr lawr teukhaq nar, pirma lawqmur taef ir nya nga lawr. Pirma deuq lawqmur taef or ir nya nar shawr duidui lawr nar tiqkov tiqpov laf laer lawr. Tiqkov tiqpov laf laer. Pirma yawhuiq ghaq, pirma yawhuiq ghaq lawr. Nar teugar lafkhoer bae or-ir tsawrhaq lawr maqshawr nar lawr, maqshawr nar yashir-aq lawr nyi deuq lawr. Nar teumirnae Miqyaer-euq yawshawr arnavni siqlar maqsiq yaerbof yawoer lafkhoer bae lawr. Aqjeq mirnae nga nar aqsur aer lof-aer maqshawr-eu jeq khoer lawr nae nar lawr, yashir-aq lawr, yashir-aq de lawr nyi deuq lawr. Teunar beu aqsur aer-eu lof-aer zawr beugar laer ma lawr. Lafnyir lawr, povka lawr nar, aqjeq paq nga pirma yawtir deuq laer tov lof-aer nya nga-eu, aermawf geuf nar ตำแหน่ง tir laer nya nga lawr. Tsawrhaq tir laer maqngeur-a, ตำแหน่ง tir mir nga. Nar teumirnae zawr beugar nga lawr shawr duidui lawr-anr nar, haqngeur ghaq laer-awq maqle-anr nya. Nar haqngeur ngae laer jir maqle-anr nya nga nar, shawr-eu jawrduq pyeuf mirnae nar khoer zawr beugar laer mawf nya. Khoernar maqtser ya tirbav nar khawfni, maqtirbav jircoer paq nymrcif-a lawr nar, teu yawshawr nga laer. Tiqjeq nar khawf nymr nar guiqlanq yawdzanr yaq mirnae lawr. Nar khoerngae nar jeq yaq lawr mur lawr ya lawr naeq mae lawr. Nar nymr nar deuq ha nar guiqlanq sharnya lar-euq teu nar lawr. Guiqlanq sharnya lar-euq teu nar, Sanqpaq Yeqsur lawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-awr nae aqdui ha Miqyaer nae cawqcawq khofler nya-eu mirnae, nymr pov-aq aqdui ha lawr, Sanqpaq Yeqsur baqda mirnae shawrlar-euq mirnae guiqlanq sharnya lar lawr. Maqngeur nar khoerngae ba lawr nar, tov-aer guiqlanq sharshar Miqyaer nae tov maqngaeq cawq nya lawr. Iqbax pirma tiq ghaq nae ir-aer dawq bingaeq bingaeq aqdui ha nae bingaeq lar tov-aer saqsaq daef lawr. Aerkhawf nymr nar, nawr gar jawr ngar gar jawr khawf Miqyaer nae ngaeqcawq nya lar lawr. Nar mirnae guiqlanq yawdzanr baqda mirnae nymr-aq lawr, aqdui ha maqshawr khawf, Sanqpaq Yeqsur khoer yawshawr mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha lafkhoer bae jawrlar jawr-eu nar Miqyaer-aq Sanqpaq Yeqsur bae hawmawr-eu mirnae, aqdui ha Miqyaer nae ngaeqcawq nya lar lawr. Nar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae de lawr. Nyirdawq. Sanqpaq saeqghawv-aer keuv nar tanqhmq mirnae beugar nga lawr lawr guiqlanq yawdzanr. Heugar baenae Sanqpaq Yeqsur aqyawf khoertav kamq shir ngae, aqyawf saqpar ghanrcae nae pav ir mae laer mae lawr. Khoernar aqjeq laer aermawf geuf nga nar, Miqyaer hawr-eu aqdui yawkaq arlawr cawqcawq taf-eu khoer, aqdui dawrcoeni, hawr ngae nar, pirma yawtir-awr nae pirma yawhuiq-aer par jawr-eu khoer, aqdui iqbax sharpyaeq ler-eu deuq nymr aqdui sharmya lawr guiqlanq sharler-eu maqaer, aqjeq-anr nar, bibaw biya le ni gharduq maqaer nymr sharmawf nar beu nymr-awq sharnya mya aqduimaf beu. Meuq nar nymr iqbax sharpyaeq ma Miqyaer-or laer aerkhawf ni tiqjeq maqzmq ni-euq haeq laer tiqpov taef sharnya. Hawr nae jeq Nar, jeq siq Miqyaer gharduq ngaeqdan jeq maqngeur panmaeq jeq mr khawf lawr, mya jeq lawr. Tiqtiv tar tiqtiv laer parya le daf nga khoer, gar ngar beu hawjeq nga lawr, ngar beu zaqlanr pyeuf nga lawr. Zaqlanr pyeuf-awr nae, nar nawr pirma zaq pyeuf nga. Pirma zaq pyeuf gar aernaeq ler-awr, pirma zaq lafkhoer baenae aqjeq saef jeq ya saef jeq janr laer nar, pirma yawhuiq ghaq baenae le-awr, heudeuq nar le saef ghaq janr nar pirma yawhuiq ghaq siqyur-awr nae, parya le-anr, aqjeq-aer jeq jav nga nar, iqnan nar guiqlanq yawdzanr laer teumirnae aer nga lawr. Tiqpov taef, Miqyaer-or, ngaq-anr nargawr lavsav taq naeqlaf. Miqyaer-or, ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf. Miqyaer-or, ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf. Dawrcoeni sharnya teumirnae teu hmq-anr baenae khawfni aqjeq aer nya nga lawr. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqdui Kalizaq deuq arlawq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jeq mae de lawr, nyir deuq arlawq. Teugar bae arlawq, aqdui ha, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur yawqha geuflar laer aer-eu teugar bae aqjeq paq ur-ir mawf mya lawr, nyir deuq arlawq. Teumirnae mae lawr, nyir deuq arlawq, aqdui ha tsawrhaqzaq maqshawr mirnae lawr, nyir deuq arlawq. Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu teu nar arlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq yawshawr khoer arlawq, nyir deuq arlawq, aqdui ha lafkhoer jawrlar nar lawr, aqdui ha guiqlanq shar ngae tiqjawr Miqyaer Sanqpaq Yeqsur bae hawmawr nga arlawq. Aqdui ha maqngeur-eu, aqdui ha bae hawmawr ngae tiqjawr-aq yawjawf nga lawr. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur nar Sanqpaq Yeqsur-aq yawshawr mirnae Sanqpaq Yeqsur bae hawmawr dzeur mirnae aqdui ha khawf guiqlanq shar nya, iqbax sharpyaeq nya, iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr tiqpov-aq khoerngae-aq, or jeq yaq kharngeur jeq saef saef, or nymr haw nar saef coer paq-aer maqsiq irsaq saq saef maqsiq arlawq, jeq yaq saef, jeq yaq saef laer khawf lawr, nyir deuq arlawq. Irsaq lavsaef aqjeq mirnae nga nar, sher tiqnan keuvle ngae iqbax myav jeq mr nga. Noeq ngaeq banq maqaer, noeq noeq banq-eu maqaer, janr janr banq-eu maqaer, aer ma. Barbar yaq barbar ma khawfni muiq-a. Khawfni Miqyaer maqsiq nar barbar yaq barbar ma maqjav de. Iqbax nar khawf iqbax tiqkawv diq mae lawr, Miqyaer maqsiq nya lawr. Khoerngae toer ya, khoerngae toer taq nae tiq ghaq saq lawr. Pyur 100 khoeq-euq hawr-eu pyur 100 baf khoeq-euq tsawrhaq teu nyiq ghaq tsawrhaq iqbax aqja laer toer taq nae lawr. Khoerngae nar, dzaqdzaq mirnae, or, 100 baf teughaq ngar iqbax naf jeq lawr. Aqyawf khoeq mya dzaeq-eu beu lawr. Teughaq ngar iqbax naf jeq. Nar aerkhawf teu nar tsawrhaq-euq khawkhaeq nga nae, tsawrhaq khawkhaeq nae dar nae-aq, pyur baf khoeq mya jeq mirnae iqbax mrlaeq jeq nga laer lawr. Khoerghaq nmr khoerghaq saef-ir mirnae khoerghaq laeq jeq ngar, ngar dawqjeq myawf myawf taef laer lawr. Aerkhawf Miqyaer-euq khawkhaeq nae nar iqbax nar khawf iqbax tiqkawv diq-a lawr. Yawlaeq lawr, tiqkawv diq-a. Khoerbaf 100 taef-aer khoeq maqnga, khoerbaf 100 taef-aer khoeq mirnae iqbax yawcaev laer toer maqnga jaeq lawr. Miqyaer maqsiq nar iqbax khawf iqbax tiqkawv diq taef mae lawr. Teumirnae, or, ngar cawq-awr jirjeq myawf myawf taef khoerghaq cawq-awr saef nga laer taqngaeq doer lawr cawq-awr lawr. Miqyaer maqsiq nar iqbax tiqkawv diq taef lawr. Nyiq kawv tiqkawv, smq kawv tiqkawv nga. Smq kawv tiqkawv, yawshawr garkawv lawr-euq yawbui pirma hawr-eu zanrdawq-euq lafkhoer yawkhav-aer taqhuiq-awr aerkeuv taq-euq mae. Heugar deuq baenae nar, yaerbof lafkhoer bae yawshawr-aer keuv nar lawr, yawbui-anr jeq, yawbui-anr baenae taqhuiq-eu maqaer, yawbui ghawqmya jeq bui mae lawr. Arlawr yaerbof lafkhoer, yaerbof yawoer lafkhoer baenae Miqyaer-anr jaceuq-eu maqaer, aqjeq jeq mur janr mae lawr. Aqyawf ha-eu ya aer keuv nar jir ni aqjeq myaq nae pirma uqshoe aer-eu lof-aer, aer ma pirma yawkaq yabi jav-eu lof-aer tov durler nga lawr. Nar hawr nae zanrdawq-anr yawrdawq-eu lafkhoer yawkhav-aer taqhuiq-eu mae lawr. Yaerbof yawoer lafkhoer nar, zanrdawq khofdawq yanrtaq khoftaq baenae aqyaer taqhuiq-awr nae, aer ma, aqjeq khawfni yanrtaq khoftaq lafov, yanrdawq khofdawq lafov taef jawr, aer ma, aer nyiq suf lar-eu jeq-anr baenae jav. Nar teumirnae teudeuq jav baqda barnae Miqyaer shawr, yawshawr nga laer mawr dzaeqlar-eu nar kaq garjawr gardor maqsiq lawr ni dawq jeq mirnae nga aernar, lawr, zanrdawq khofdawq, tsawrhaqzaq zanrdawq khofdawq maqmr byan nya beu lawr. Yawr khawf maqmr byan nya lawr. Aerkhawf nymr nar, guiqlanq yawdzanr lawr, guiqlanq yawdzanr yawshawr saflar jawr mirnae deuq ha mrnya ni gharduq aqyawf cawba naeqlaf nga. Mrngae nar yawqha yawqha, yawqha yawqha ghaq yawqyawq-aer sheuq teuf teuf-aer mr saef mr saef lawr nyi deuq arlawq. Aerkhawf nymr-aq, yawshawr saflar deuq ha nae jawrluf arlawq nyi deuq arlawq. Ok, ircaf kar-eu. Paw ircaf ma de, dawrmae de lawr. Ok, maeqhu paw geujeq taq ngaq-aer nar, Miqyaer-euq yawshawr-aq tsawrhaq-euq zaqsiq nuisiq siqnya-eu nuima hawr-eu Yeqsur Kali yawshawr hawr-eu tsaq-awr dawr-eu ghaq-anr ghoe-awr bisiq naeqlaf-euq mae. Yawshawr, Miqyaer yawshawr nar tsawrhaq-euq yasiq nuisiq jeq lawr. Tsawrhaq yasiq nuisiq hawr-eu Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr nae aqdui ha bae panmaeq naeqlaf Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer yawshawr laer aer ngae tiqjawr nar, daefmaeq daefmawr naeqlaf-eu ghaq maqjawr nar mawq noeqkeuv coer-eu paq jov-ir nga laer lawr. Aerkhawf aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-aq khoer mirtsaq khoertav daefle ngae tiqjawr, aqyawf khoer jeq iqbax tiqpawf maqmr-a. Aer khoer nar, jaqmyawf myawf smr khoer mawf khoer yaeqbawq smr laer maqdaef mirnae, aqbar mawrlar nga lawr. Aqjox-aer shawr nga laer lawr. Teumirnae arlawq, panmaeq jeq khoer Miqyaer panmaeq taq-eu jeq jav mae arlawq. Teumirnae Miqyaer aqyawf yawshawr jeq panmaeq-eu teu, aqyawf oe-awr nae haeq ngar yawshawr ma de laer tov maqngeur. Aerkhawf ni aqyawf-euq aqjeq paq nga, ghaqkhaer yasiq tsawrganr-anr tsawrhaq maqaer, aerma Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae, arlawq yawshawr saflar lafkhoer nae maqaer, aqyawf shawr-eu jeq panmaeq naeqlaf luf nga iqnan sarkaq aerma. Khoerngae nar nmr-aq, aerlawq aqyawf oe nar oe lawr, dawqlov ghae ghae cuq laer ghae, ghae janr paq lawr. Ok nar irdzaq gar-eu gar ngar taq nae-awq. Miqyaer-euq yawshawr garkawv yaerbof aqjox-aer maeq-eu la? Lawr, Miqyaer-euq yawshawr teu yaerbof lafkhoer aqjox aer-eu la laer-a tiv. Miqyaer hawr-eu iqbaxzaq yawkaq kaqlawv pav-eu mae laer taq nga lawr. Teu ghawqsoe aer-eu lof-aer, Miqyaer hawr-eu aqdui laer aerpav ngae aerma, Miqyaer hawr-eu tsawrhaqzaq lawr yaerbof yawkhoer lafkhoer baenae ghawqsoe aer-eu lof-aer laer yawkaq laer tawqpav taq-euq, saqpar saeq ghawq-aer hmq tawqpav taq-euq, yawhmq lof-aer durler-eu nga. Nar teumirnae yawrma-aer beugar laer ghawqsoe aer-eu lof-aer, yawr beugar-eu lof-aer lawr, lawkaq jav-eu taef gha nae yawr beugar-eu lof-aer, yaerbof lafkhoer aer-eu lof-aer jir-eu, aqjeq paq nga, baqlaq tirsuv-anr nae-eu aqjeq paq nga, aqtir lanlanr jav khoer lawr jawrduq lawr, vinya naqduq laer khoer lawr, saflar naqduq, khoer nyiq hmq baenae lawkaq aqdui haq smrmuiq smrbaw hawr-eu lafyaq luf garkawv haw nar beu aerma, kuqkaq tiq hmq jav beu jeq-aer khoer heulof taef-aer durler gar nae, arni zawr kaq-eu lof-aer yawr beugar-eu lof-aer, ตรงข้าม หิว ถ่ายบนหน้า หิวหน้า อาจจะได้ขับบนหน้าจะ lawkaq mr-a. Aer-eu gar nae, kuqkaq, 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 nar teumirnae tsawrhaqzaq iqbax anr maqtaq mirnae arlawq, Miqyaer hawr tsawrhaqzaq teu nar kuqkaq arlawq jav-euq mirnae arlawq, Miqyaer caev nya beu arlawq kuqkaq aernar, aqdui haq aqbar noeqkeuv ngae tiqjawr-aq, duqkhanq yawnaf-a maqngeur nya laf nyir deuq arlawq, maqkhawr mawr nyani mirtsaq maqkhawr mawr nya keuvni naf-a, nar iqbax paw ghawq maqir caev nya arlawq. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur arlawq lafyaq khoertav kamq shir lar teu-aq arlawq, aqyawf garma pyeuf lar nga nae lawr, garma arlawq nyir deuq arlawq, kuqkaq khoer ircaev nyani gharduq arlawq nyir deuq arlawq. Sanqpaq Yeqsur taef ngaeqkeuv ma arlawq, deugar dawqmur irkeuv nar lawr nyir deuq. Tsawrhaqzaq yawqha taef-aer Miqyaer-euq jawrgar le-eu gharduq mawf-eu yawshawr maqpov zanya. Tsawrhaqzaq nar yawshawr maqshawr mirnae lawr nyir deuq arlawq. Yawqha taef-aer aermawf geuf nar-aq, mqtav mirkhanq laer aer-eu yawqha laer, yawqha taef-aer leni maqlaejae nya laer maqpov mawr nya laer geuf nga. Arlawq, yawqha taef-aer maqshawr lar nya laer, shawr lar nya tiqkanr danr taef-a. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur baenae yaghoe-eu heu nar, Yeqsur Kali-euq yawqgar navluf de, yawshawr tsawrshawr aqjeq maqaer aer ma, nyiq Gawrliqtu deuvma ngaq, aqdui aqcaer siq lafkhoer-awq ngir, Yeqsur Kali lafkhoer laer taq tsawrshif pyeuflar mae. Yeqsur Kali lafkhoer, Yeqsur Kali lafkhoer taef-aer taq. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr hawle ngae, aqdui-anr aqdui iqbax hmq-eu Yeqsur baenae hawmawr-eu laer aqsur nawq nae aer-eu lof-aer, khoerjir taq-anr baenae dovlar nga lawr. Yeqsur Kali lafkhoer, iqbax โรงแรม lafkhoer, iqbax พิซซ่า ร้านพิซซ่า lafkhoer aer meuq-aer taq nga. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer khoertav yale taef mae de. Smr, Yeqsur nae mrshawr-euq gharduq Shirdanq-euq gar maqjan maqghoe nar-aq, yarkhaq dar gar nae maqcaev dzeur nya-a. Yeqsur-euq shirdanq-euq gar maqghoe nar-aq, Yeqsur nae shir-euq gar maqghoe nar, aermawf geuf nar-aq yawf, lafyaq khoertav shir-euq khoer aqdui gharduq shir-euq mae, ngaq-euq gharduq shir-euq mae khoer-aq laer maqhageuf maqghoe-eu ngeur nar, aqjeq nga, yarkhaq dar-eu gar nae maqcaev dzeur nya jeq lawr. Miqyaer yarkhaq dar nan keuvle ngae, aqdui maqcaev dzeur nya nga lawr. Teumirnae aqdui ha lawr, tiqgar dawrcoeni nae aertaq mae lawr. Teu nar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf nar laer aer-eu nga lawr, aqdui ha mq khoertav mae maqle keuv nya lawr. Aqjeq mirnae aernar, aqsur aer-eu lof-aer aqjeq uqkhof aernar, Miqyaer-aq yawshawr mirnae lawr, Miqyaer jawrduq maqshawr jeq maqjav nya mirnae. Nar teumirnae aqdui ha tsawrhaqzaq teu-aq maqshawr beu lawr. Daefle ngae nae iqbax anr-euq beu lawr, aqdui ha nar siqnya mae lawr. Tsawrkhav aqma deuq nar siqnya mae lawr. Tsawrkhav aqma deuq nar yawqha dzaq bae, jeq myawf-ir-awq, smrkhof khof-ir-awq laer maqmaeq khawf, aqyawf ha mrnya geuf mae lawr. Ngar khawf ngaqma ngaq bae maqmaeq naeqlaf lawr. Mr taef mr-a. Ngaqma nae ngaq bae maqmaeq naeqlaf lawr. Aqli-awr nawr dawr smrkhof khof-ir-a de lawr. Ngaqma nawr yadzaq ngae nae, jeq myawf taqmyawf smrkhof dawr khof laer taef aer mae lawr. Laer taef aer mae. Aerkhawf, iqbax-euq aryoeq khoer anr-eu baqda mirnae lawr, khof-ir nya lawr, jeq myawf-ir nya lawr. Yawqha yawqha maqnoeq maqdur khawf mae jeq mr nya lawr. Nar teumirnae tsawrhaqzaq maqshawr, Miqyaer yawshawr mirnae, aqdui ha yawshawr-eu ghaq khoer hmq maqghoe nar lawr, Miqyaer jawrgar maqir nya lawr. Nar teumirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae yaghoe mae lawr. Miqyaer-aq, Miqyaer-aq puivdzaq-eu mirnae, puivdzaq-eu miqdzaq pyeuf-eu mirnae, aqdui aqyawf jawr-eu gar le ngae, nuinanq nuiyu-anr yawzeu baw-eu lafkhoer le-eu tsaq mae. Khoernar, Miqyaer-aq puivdzaq-eu miqdzaq pyeuf-a lawr. Aermawf geuf nar beu, maqmuiq-eu jeq-anr puivdzae-eu, maqmuiq-eu jeq-anr baenae, aqjeq paq nga, lavdzae-eu lof lawr. Shuir baenae, aqjeq paq nga, shuir lawqdov laer kur mae laf, shuir lawqdov laer ngae tiqjawr, miqdzaq khoer yawjawf jeq lawqdov, keuqdzaq jir mae lawr, maqdzaeq-a ni tiqpawf. Aqdir mar khanqtaer maqngeur deuq lawr. Aermawf geuf nar shuir maqngeur deuq keuqdzae jir nga, miqdzaq khoer nae. Nar teumirnae, aermawf geuf nar aqdui jir ni-euq, aer ma, aqdui iqbaxzaq pyeuf ngeur ma. Aerkhawf ni aqdui iqnan Yeqsur Kali-anr awqshoe aer laer, Yeqsur Kali-anr aqgeu ngae tiqjawr, aqdui khawf ni tsawrshawr laer dovlov kur nya laer taq. Teumirnae, har le ngae aqyawf jawrgar le ngae nuinanq nuiyu taq-awr nae le jeq arlawr. Teumirnae, aqdui nuinanq nuiyu yataq nga. Teumirnae aqdui heu Miqyaer-aq miqdzaq puivdzae mirnae, aqdui iqbaxzaq mirnae dawqpae le nar puivdzaq lar paq laer dovlov guv tsawrhaq jawr nga. Aqjeq mirnae ngar nar heu garkawv paq-aer pov paq dov nya. Ngar noeqdov-a, ardov tiq ghaq aer ma, aqyawf Miqyaer gar mr yaq maqngeur ya. Aerkhawf ni ngar tiqpov nar haw le aqcawq mirnae jawrshawr laer lawr, dawqcar nam dawqcar game sheuqghae-eu arlawr, yaqguq-eu bawq-iq lafmur ir-aer, arnav sheuqghae nya maqsiq, nawr ircawq jir maqshawr-aer nar laer aer laer aernaeq-eu nga narhaq-eu, ur ngar maqgeur laer aer le, jirsawq, nawr heugar dawqcar sheuqghae-awq lawr nae, nawr heugar deuq baenae, aqcawq baenae, aqjeq paq nga, ghaq bif khoer-awr nae laer narhaq paq-aer lawr. Teumirnae Miqyaer-aq lawr, yawshawr mae laer siqnya mir nga. Aqyawf maqshawr nya laer siqler taq-euq mirnae, ngar maqshawr nya, ngar maqle paer peuq nya lawr. Yawawq laer nar-awq sheuq haeq gar aerlof-aer miqdzaq teu, Miqyaer-aq miqdzaq yawshawr laer mirnae lawr, huiqdzaeq lar gar guv-eu jeq dovlov durler nga. Teumirnae teu lawr, aqdui nuinanq nuiyu taq-awr yale nga. Ngar-aq iqbaxzaq maqngeur-a ngeur ma. Aerkhawf ni, ngar-aq Yeqsur Kali lafkhoer tsawrshuif pyeuflar, tsawrshawr pyeuflar-euq mirnae, ngar nuinanq nuiyu taq-awr Miqyaer dawqpae le nya lar ma laer yale nga lawr. Or, ngar Yeqsur Kali hageuf dzeur haeq ngar marjawv bawrlar maqde lawr. Nar teu maqya gaqhaw maqsiq lawr. Ircuf shawr dzeur nar lawr, ircuf shawr dzeur nar iqbax mr nar cawq tav nyiq mya. Tov mr gaq taq jeq taq lor-aq, nar ngar jir mya daqbae ngar jir tov gaq haw ma. Nar teumirnae ircuf shawr garkawv khawf yawjawr geuf ya lawr, nyirdawq lawr, deuq ha lawr. Aqjeq mirnae ircuf shawr-eu laer lawr, ircuf shawr nar, tav laer ircuf shawr nar, or, iqbax baw mr mae laer maqngeur-a de lawr, nyirdawq lawr. Mr laeq nar, mr pov jav lar siq lawr. Ngaq nae aer-euq par mr nya jeq nya siq. Aqjeq mirnae aernar nae saqdaq peur-eu khav-aer le cae beu ni dawq lawr. Nar teumirnae danqbae ngae ngar khawf dawr noeq ma. Hawr ngar Kalizaq danqbae nae maqngeur lawr. Nar ngar cuf shawr nar or, ngar iqbax maqpar mr ma-aer lawr. Ngar iqbax mr taf nar or, ngaq bae arnavni hawr saqghae maqsiq. Maqpar lar nya-iq laer lawr. Yawqha yawqha noeq lar, yawqha yawqha ghaq geu baq lar. Aerkhawf, aqdui ha ircuf shawr dzeur nar, ircuf shawr nae khoertaef maqya jir-aq, arnan ir dawq. Aqdui ha siqnya jeq nar iqbax mr pov lar mae. Aerkhawf iqbax mr pov ngae tiqjawr Miqyaer jawrgar yawkawr ma ya khof-ir-aq, iqbax ya sar pae-ir-aq, nar yanoeq pov yanoeq par-a lawr. Aqdui ha ngae iqbax mr ngar jeq ngae Miqyaer jawrgar ya ir-aq nar teudawq gaq haw maqsiq lar nyir deuq lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, Sanqpaq Yeqsur aertaq maeq lawr-aq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yaqkhav laer-aq lawr, nargawr-eu jav-eu tsawrhaq jawrgar oe laer lawr, nargawr lavsav le laer oe laer lawr nyir deuq. Aergeuf nar iqbaxzaq mae pov le laer aergeuf mae lawr nyir deuq lawr. Nar yawshawr-eu tsawrhaq bae povlar-euq maqngeur laer lawr. Aerkhawf yawshawr-eu maqjawr-a nyir deuq lawr. Aqdui mirnae aqdui ha ngae iqbax mr ngar jeq ngae Miqyaer jawrgar ya ir-aq lawr. Ngar Miqyaer ngaq bae maqpar hageuf mae laer navmaqtser-aq lawr. Miqyaer-aq ngaq lof-aer ghae-eu tsawrhaq povluf mae laer teumirnae hawkhoer ma ya of-ir-a jeq lawr nyir deuq. Ngar sheuq-aer lof-aer ircuf shawr nar iqbax par mr nya jeq gar tov-aer aqkar nmr par yanqler-eu paq. Aqjeq mirnae nar, ngar pyeuf haw nya lawr, ngar ghaq ma. Tiqjeq nar teunav nar maqghof shaw-eu gar ngar jir ni shawr-euq ma lawr. Sheuq-aer lof-aer ircuf shawr nar iqbax maqmr nya laer lawr, nyiq myav par myaq lar laer lawr, nyiq myav. Khof nar jeq durler sawq nyiq myav naqlar laer lawr. Nar, ngeur khawf ngeur ya teu nar, ircuf maqshawr nya arciv yawmuiq gar dur mya laer noeq le nga lawr. Gar zaqguq bawq janr ngae oe-eu ircuf maqshawr ngae-aq ghoer, daq ma khawf arciv aerdawq gaqler gar dur nar, aqcawq jeq paq nga, daefdi lawr daefdi, daefdi gar dur mya ghoer ircuf shawr nae tiqhaeq ghae nya laer-aq, aqyawf myav maqtser-aq daq ma aerdawq khawf teunav maqnarhaq pyeuf-ir, garkhawf maqmr nar pyeuf-ir yawdoer khawf doe-ir, haer yur ghaq le heu laer tawr noeq ma nga jir ni, ircuf tov ghae haw nya. Aqjeq mirnae nga nar sheuq nawq nae aer lof-aer, naef saqdaq ngaeq-aer par gheu tsoq lar laer jaeq. Teumirnae aqdui heugar baenae janr haw, heugar baenae jawr haw-euq mirnae, mr-ir ngae tiqjawr, awqshoe yawkawr kawr laer maqghof ler-eu ngeur nar, yawqhar yawqha iqbax taq-awr nae maqnoeq puq maqnoeq par nya gar keuvni aer ma. Teumirnae naef saqdaq taedov-eu ngeur nar, aqlawr aqdui jir ni saqmaq saqmeuq laer lavshawr lavshawr-aer bijav nga lawr lawr. Nar aerkhawf ni lavshawr lavshawr-aer bijav-aer heu nar, Miqyaer-eu dawq jawr, Miqyaer-eu dawqpae laejae laer aer mawf-aer aerkhawf ni, naef saqdaq-euq yawshawr nar aqjeq nga aernar, nuima lafkhoer Miqyaer-eu yaerdawq maqanr, aqdui jeq paq nga maqmuiq jeq mrluf-eu ngeur nar, aqyawf gharduq yawshawr nga. Teumirnae shif mawr byanni sheuq-awr par ghoflar nga, nymr par dawr dzaeq-ir nga. Yamawr gaq nymq-mr, aqdui ha cawq maqaer, aqdui ha-euq ma ngaq ha-euq-aer ma ngaq ha-euq cawq maqaer, ha-euq ardov deuq maqaer, ghawqmya nga yamawr gaq. Teumirnae yayanr-a lawr yayanr. Ircuf shawr ngae nar, bisiq, paqkav laer kur nga lawr. Aqkaq par nar jeq gaq, paqkav, bisiq bi gaq, tiq nar khawf ngar mirtsaq bae ghawq caev ma laer lawr, nyiq nar khawf iqbax bae ghawq caev ma, smr nar khawf Kalizaq deuq nae gawflar ma, oeq nar khawf naef saqdaq nae daecaev dzae ma laer lmq lawr, bisiq bi gaq jeq pyeuf mirnae, naef saqdaq-anr lawr bae daecaev dzae ma laer par-aer mirnae aqyawf nuima paer maqjaeq lar nga jeq nga lawr. Nar teumirnae aqdui ha bae gheu kha laer le jeq nga. Nar teumirnae aqdui ha khawf ngaeq par ya zanr nga jeq lawr nyi deuq lawr. Ha lawr, Miqyaer-euq yawshawr bimr mawf-eu jeq-aq, aqyawf-euq gaq-eu jeq nae laeqhmq naeqlaf-eu mae. Miqyaer-euq yawshawr bimr mawf-eu jeq-aq, aqyawf-euq gaq-eu jeq nae laeqhmq naeqlaf-eu mae. Arcuiv teunav nar mawf lar gaqdui nya. Miqyaer-euq yawshawr bimr mawf-eu jeq-aq laer teu, aqyawf-euq gaq-eu jeq nae laeqhmq naeqlaf-eu mae. Aqdui yawshawr jeq aerma, Miqyaer-euq yawshawr maqaer, aqdui yawshawr jeq mrnya ni gharduq teu aqyawf-euq gaq-eu jeq nae laeqhmq naeqlaf-eu mae. Aer nga maqngeur nar aqdui aerma, aqyawf gaq-eu jeq maqanr lawnmr-aq, aqdui yawshawr jeq mrnya paq-aer aerma, aqdui ghawqmya pov zaq daefduir aer nga lawr, tsawrjeuq dzaeq-eu khoer, teunav nar maqdzaeq ni, maqnar tsawrjeuq maqdzaeq ni gharduq, aqyawf-anr baenae yamaeq ni gharduq-aq, aqjeq ma or nae aqyawf-anr bae gaq-eu lafkhoer yapar-euq khoer dzerdzaq mae noeq-a nya nga nar aerma. Teumirnae Miqyaer taq yawshawr jeq bimr, Miqyaer-euq yawshawr bimr mawf-eu jeq teu-aq aerma, Miqyaer-aq yawshawr laer lawr, gar baenae aqdui yawbaw taq maqsiq, teunav nar maqghoflar nya nga mirnae. Aerkhawf ni, Ngaq-anr uvlar tiqjeq nar, Miqyaer teu-aer ma, Miqyaer yawshawr teughaq aer ma. Teumirnae yawmuiq jeq bimr, yawshawr jeq bimr maqngeur dawq yawgaq-eu jeq nae, aqduimaf-anr baenae daef davluf cawba luf-eu teu dzerdzaq-anr baenae dovlar. Yawshawr, Miqyaer-eu yawshawr bimr mawf, uvlar nar khawf, sur nyir teu ma deuq aer-eu lawr. Teu nar mr nar khawf teu gui nya tiqjawr teu nar maqghov nya lawr. Aerkhawf ngaq nae uvlar nar, yawgaq-eu jeq nae laeqhmq maeqlaf mae lawr. Aqdui ha, arlawq, shawrlar ni gharduq arlawq, Sanqpaq Yeqsur arlawq, aqdui ha bae laeqhmq maeqlaf arlawq. Miqyaer aqdui ha iqbax mr mae laer siqnya-eu taf nar arlawq, Miqyaer siqnya jir mae arlawq, dawqmae nae siqnya jir mae. Nar teumirnae Miqyaer aqpyar jav taq mae arlawq. Iqbax mr taf nar Sanqpaq Yeqsur bi jav kale-awr nae, aqdui ha iqbax bisiq tsawr nae uqkhof lar ni gharduq laer lawr nyi dawq arlawq. Nar teumirnae Miqyaer aqpyar jav mae arlawq nyi dawq. Yawgaq jeq nae aqdui ha bae lavshawr naeqlaf luf mae. Aqdui ha lafkhoer aqpyar jav luf mae lawr. Lafkhoer ircaf ma dawr ma lawr. Nyiq jeq, nyiq haw nyiq lekeuv ngaq siq de. Muiq-eu Miqyaer, muiq-eu Miqyaer gar baenae, Miqyaer-aq, yawqdzer dzaq-anr navluf Miqyaer pyeuf paq-aer ghae-eu lof-aer, muiq-awr byan-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, muiq-awr dzaq-awr, muiq-awr, yawmuiq dzerdzaq-anr baenae lawr, Miqyaer muiq paq-aer ghae-eu jeq, aqyawf pyeufluf mae, aqyawf byanluf-eu mae laer tov lof-aer nga. Miqyaer yawmuiq mirnae baetaq-euq jeq-anr ghawqshaq gaq-awr, yawmuiq-aer jeqhmq ngaeqghae luf-eu mae. Miqyaer yawmuiq, Miqyaer navni muiq ngae nar nyi dawq lawr. Miqyaer-aq, bae-awr nae byaerdzae naeqlaf Miqyaer maqnga le lawr nyi dawq lawr. Khawf pov nar aqdui ha, yaerghae khawr-eu maqsiq lawr, aqdui ha shaqzanq geu nar jawr lawr. Or, Miqyaer ngaq bae byaerdzae nya nga lawr. Or, Miqyaer iqnan ngaq nae maqjawr nga lawr. Yawkhawr-euq maqsiq lawr nyi dawq lawr. Aerkhawf, aqdirmar khawf lef nar Miqyaer-aq yawmuiq-a, arnavni muiq nga aernar, Miqyaer-aq lawr, maqbyaerdzae naeqlaf de lawr nyi dawq maqjeq. Ngar nar hmq yadov noeq haw-iq war, tsawrhaq lawr Kalizaq hawr-eu Kalizaq maqngeur-eu teu lawr nyi dawq lawr. Aqjeq mirnae Kalizaq teu แบบว่า aqcawq Kalizaq maqngeur taf-aer muiqdzaeq dzaeq-eu lawr. Aergeuf nar lawr nyi dawq lawr. Aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, แบบ Kalizaq maqngeur deuq khawf aqyawf ha แบบ smrmuiq muiq pyurshuir lmqmr jav laer dov-ir ngae mae lawr nyi dawq lawr. Nar Kalizaq deuq gharduq tiqghaq paq nae gharduq khawf yawshaq laer jav mae lawr nyi dawq lawr. Aerkhawf, ngaq nae aer-eu teu nar lawr nyi dawq lawr. Miqyaer-aq lawr, Miqyaer bae maqjan tsawrhaq deuq khawf, Miqyaer hawsav luf nga lawr tiqtiv nar nyi dawq lawr. Miqyaer yawmuiq jeq daef lawr, arnavni muiq nga aernar, aerle ma lawr. Uqyaer yaer-eu lawr, Miqyaer Kalizaq-eu gharduq taef uqyaer bi yaer laf nga nar, nar Kalizaq maqngeur deuq bae uqyaer maqyaer naeq ni bi jav la. Maqngeur-a lawr nyi dawq lawr. Mq nar Kalizaq nar Kalizaq pyeuflar nae, nanrma Kalizaq taef bi dov-awr nae, iqbax Kalizaq maqjan tsawrhaq bae maqdov naeqlaf la. Maqngeur-a daef lawr nyi dawq lawr. Miqyaer yawmuiq a lawr, Miqyaer navni muiq nga aernar, Miqyaer bae maqjan khawf Miqyaer-aq lawr, hawsav naeq-eu jeq lawr nyi dawq. Hawsav naeq-eu jeq khawf javluf nga lawr. Nanrma khawf bi dovlar, uqcar khawf jav, uqyaer khawf jav laer lawr, yawqha gharduq khawf Miqyaer khawf hawsav naeqluf nga nyi dawq lawr. Nar teumirnae Miqyaer-aq muiq-eu jeq lawr, bae-awr nae baedzae naeqlaf maqnga lawr. Bae-awr nae baedzae-euq aernar, byaerdzae naeqlaf-euq aernar, jeqzaq khawf ni mawr nya lawr. Jeqzaq khawf kuiq mae-aer lawr nyi dawq lawr. Ngar nar miqmyaq nar kuiq taef mawr-aer lawr. Aqyawf zaqbaw jawr nar khawf byaerdzae-a lawr. Tiqpov nav kawf kawf-aer lawr, kawf-aer geu gar siq siq-ir nya maqsiq lawr nyi dawq lawr. Jeqzaq teu khawf lawr, aqyawf ha, teunavni yawqha zaq yawqha gaq-eu lawr. Miqyaer ngar dzaeq-a lawr, aqyawf gaq-eu jeq nar li mq baw ni gaq-eu khoer-aq, arnavni par gaq nmr lawr nyi dawq. Miqyaer-aq muiq-eu mirnae khoerkeuv maqtser ni gaq-eu mae. Gar tiv, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-euq mae. Tiq Yorhaq deuvma 8 lafkhoer ghawqni aertaq nga lawr, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer gaq-eu jeq anr-eu maqngeur nga, gaq-eu jeq pyeuf-eu nga lawr. Aerkhawf aqdui tsawrhaq nar anr-eu nga, anr-eu pyeuf-eu maqngeur nga lawr. Teumirnae aqdui heugar baenae beugar nga Miqyaer nae. Miqyaer taq, uqshoe nawq nae aer-eu lof-aer aqyawf baenae jan nga, aqyawf ghoe nga aer tae gaq maqngeur. Aqyawf dawqluf nga siq lawr, nymq-mr keuvni dawqluf-aer nya nga. Maqaer nya paq-awr aqdui gar jawrjawr-eu Miqyaer maqsiq nya-eu teudeuq, Miqyaer maqjan teudeuq tiqnan janlar paq lawr. Teumirnae teughaq-anr jir gaq nga, teumirnae aqdui jir yawf-aer yagaq-aer nga lawr. Taef-aer aernaeq nar, iqbax bae mawrlar mae Jarlif lafkhoer khawf lawr. Jarlif lafkhoer tiqgar jav lawr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lawr, yaeqbawq-aer janrnaeq mirnae lawr, Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq lawr, yaeqbawq-aer janrnaeq mirnae aqyawf ha khawf khaqdar jeq keuvle-a lawr, lawr. Teumirnae teugar bae khawf mawrlar ghawqmya pov lawr lar, Miqyaer-aq Miqyaer bae maqsiq nya tsawrhaq deuq khawf gaq-awr nae hawsaf luf nga laer lawr. Nar teumirnae lawr, Miqyaer-aq aqjox paq nga, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq bae khawf yaeqbawq-aer maqbi jan-ir mawf-a. Miqyaer lawr, aqyawf ngar bae gaq-euq mirnae. Nar teumirnae lawr, Miqyaer gaq jeq pyeuf-a aer teugar mae lawr. Gaq jeq pyeuf-eu hawr-eu gaq jeq anr-eu deuq, nyiq lafma aer lof-aer, gaq jeq pyeuf aernar, aqyawf pyeufluf mirnae lawr. Pyeufluf mirnae aqgar ir-eu gar bi jav khawf pyeufluf mirnae pyeufluf nga khoer-a lawr. Nar, anr-eu aer khoer-aq jir nya-eu beu lawr. Anr-eu khoer-aq byov-ir nya jir nya-eu beu. Nar teumirnae, anr-eu hawr pyeuf-eu deuq yawkhaer beugar deuq lawr. Yawjeq majeq ircuf anr-eu hawr ircuf pyeuf-eu, ircuf pyeuf-eu, ircuf anr-eu teu nar, ircuf anr-eu teu nar khawf guir nya lawr. Ircuf pyeuf-eu nga nar guir nya mae laf nar, guir nmr guir nya nga aerkhawf, pyeuf-eu lawr, ircuf pyeuf-eu lawr, yawpyeuf luf-eu lawr, yawpyeuf luf-eu maqbyov nya nga lawr. Nar teumirnae pyeuf hawr-eu anr-eu teu lawr, aqjeq Kalizaq jir nae teugar beugar nga, Kalizaq pyeuf-eu hawr nae Kalizaq geuf-eu teu lawr. Teugar dawq beugar nga lawr. Teumirnae or ngar Kalizaq geufluf-eu 20 khof 30 khof byanlar ma. Aerkhawf ni lawr, maqpyeuf lar ngaq siq. Geufluf-eu laer geufluf mirnae yawjeq majeq, jeq-aer paq nga mr khof geufluf laf mr nar nawr mr yawq tiqjeq geufluf laf laer aer ngar, myavkhof geuflaf lof-aer tov lof durler taef nga lawr. Tiq nar laejae nya beu lawr. Maqgeuf mawf nar laejae nya beu lawr yawf-a lawr. Aerkhawf bae pyeuf nar maqgeu le nya beu lawr. Jeq majeq linsawq pyeuf-aer teu khawf, aqyawf pyeufluf mirnae gheu laer gheu laer gheu laer kaeqkaeq daeqkaev laer kaeq khawf, linsawq pyeuf mae lawr. Aqjox khawf lawr pyeufluf-eu lawr. Aqjox lavlaeq naeq khawf aqyawf pyeufluf mae. Teumirnae aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu hawr Kalizaq geuf-eu aer teu dawq khawf, yawkhav ya tser mr-a lawr. Hmr ngae ba, ngar Kalizaq, ngar nar Kalizaq yawqjir huiqlar ma lawr ngar nar lawr. Nar, aerkhawf ngar nar cawq yawqgar yawq-ir khawf, Kalizaq ma laer aernaeq gar nae lawr, Miqyaer-euq garkawv khawf maqsiq nya. Yeqsur Kali-euq garkawv maqsiq nya. Nar, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq jeq mr lof-aer mr jeq-a siq-a. Ngar nar, ngaq-euq saev gar nae lawr, ngaq saev gar nae aqcawq bae lawr, maeqmaeq-aer minyawq ir-eu ghaq siq-a lawr ngar lawr. Nidawq lawr nar teumirnae ngaq cawq deuq nymr nar aer-aq wa, maeq khawf ngar maeqnaeq-awr nae, leur khawf ngar taev leur nae maqtir caev nga laer aer laer ngaq cawq lawr. Nar teumirnae nidawq lawr nar teumirnae, ghawqmya pov geurgeuf aer teu-aq lawr, แบบ lanrdan dan taq daef lawr ngar Kalizaq ma lawr. Aerkhawf ni jeq taef kawv jan jeq jan kawv mr jeq mr kawv, khoer Kalizaq lof-aer maqngeur lawr. Nidawq nar teumirnae, nymr khawf ngaq cawq deuq-anr bae gheu khof luf ma lawr. Nidawq lawr, gheu dzae taq lof-aer nymr khawf gheu khof gharduq laejae khof luf ma lawr. Nidawq, video lawr mursa nae, cawqcawq nae laer taef-aer laejae luf ma lawr. Nidawq lawr, teumirnae sheuqkhof laer laejae luf ma lawr. Nidawq lawr, nyiq, gaq-eu jeq-aq, gaq-eu ghaq-anr bimuiq lerni mr-eu mae. Gaq-eu jeq-aq, gaq-eu ghaq-anr bimuiq lerni mr-eu mae. Aqdui, Miqyaer-aq aqdui bae gaqluf nga. Nar, aqyawf gharduq aqdui-anr baenae aer ma, aqyawf gaq-eu jeq bifnaeq ngae aqyawf-anr baenae muiqler nga. Nar teumirnae yawf awq laer nar aqdui yawqjir lafkhoer jawr-eu yawqha zaq-anr gaq, yawqha daqma-anr gaq nya lawr. Nar, aqdui gaqnaeq-eu khoer aqdui-anr baenae muiqlarni gharduq gaq-eu jeq pyeuf-eu nga heu lawr. Meuq-eu mar-aer tiq ghaq paq-anr gaq ngae, oerghaq maqgaq khawf hangir laer noeq-ar noeqnya mae laf nar khawf noeqnya taef-a. Aerkhawf ni aqdui-anr baenae muiqlarni gharduq gaqnaeq gaq-eu jeq pyeuf nga lawr. Aqdui gaqnaeq nar แน่นอน aqdui-anr baenae muiqlar luf mae khoer-aq ma aqdui ลงทุน jeq dovlov duq ler nga lawr. Yawf awq laer nar, nawr gaq-eu jeq bifnaeq ngeur nar gaq-eu jeq zakhof lof-aer dovlov duq aerkhawf ni gaq-eu jeq yakhof taef aermawf-eu ngeur lawr. Yawmuiq jeq yakhof lef-eu gar dovlov aermawf-eu teu jeq jaq mae nae dovlar nga. Tsaf ma. Gaq-eu ghaq-anr bimuiq lerni mr-eu mae lawr. Gaq-eu ghaq-anr bae bimuiq lerni mr mae aergeuf nar, aqdui ha ma danr gaq nga nae lawr. Aqdui ha ma danr gaq-aer khoer-aq, aqyawf ha laqkhaq bi caer ni, aqyawf ha jawrshar jawrmuiq jawrshar dov ni, dzaqjeq dzaqjeq dm ghaq dm lor javni gharduq yawmuiq jeq mrnaeq maqnga laf gaq-eu mirnae lawr. Nar maqgaq nar khawf, yaeqbawq-aer khawf jawr nya nga lawr. Maqgaq nar khawf aqdui ha cawq bae haw lawr. Aqdui ha maqgaq ghaq nar, mrmyawq lawqmawr bifnaeq bifnaeq kharngeur jeq janr nae mae laf. Maqjanr naeq-a lawr. Tiqpov nav nar tov-aer-aq, teudawq gaq haw maqsiq arlawr, zaqdeuq tov daef aer mae arlawr, zaqguq pyeuf ngae lawr, hawr ngaq dar ghawq maqngeur gar, ngaq ma ghawq maqngeur gar laer, zaqguq deuq tov daef aer mae, arnyir ghaq laer lawr. Zaqguq deuq tov daef aer-a lawr, nyirdawq laqkhaq lawr, maqgaq mirnae lawr, maqgaq mirnae, teumirnae gaq nar khawf yawmuiq jeq. Smr kawv tiq kawv. Miqyaer gaq-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq maqnoeq keuv coer-eu, maqghovshaw nya-eu gar keuvni gaq mae. Or, teudawq bae, arnavni arlawq ngaq bae, nuima bae arnavni tiqjeq deuq lar maqsiq lawr, nyirdawq lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, ardeuv Miqyaer gaq-eu jeq khoer maqnoeq keuv coer nya lawr, nyirdawq lawr, maqnoeq keuv coer nya lawr. Aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, Sanqpaq Yeqsur bae taef noeq mawr nya lawr, Sanqpaq Yeqsur arlawq, tsawrhaqzaq teu nar Miqyaer naeq-aer arlawq, saqtov laer aer nya nga nae, peuq-eu ghaq, meur-eu ghaq laer aer nya nga nae, meur-eu ghaq meur-eu gar nae, aqyawf ardeuv ha mae par gaq naeq-eu, aqyawf gaq naeq-eu khoer-aq par shirdan, yawjeq majeq aer ma hae, yawjeq majeq nawq-anr bae tiq ghaq, nawq-anr bae meur-eu ghaq, nawq-anr bae diq lar-eu ghaq, nawq-anr bae cae lar-eu ghaq, nawq-anr bae lar nar-eu lar ghaq, nawr aqyawf bae par gaq naeq nya mae. Aqdirmar tsawrhaqzaq bae khawf le nar, or, maqteu nar lar nar jawr nar lar nar khof mae, janrkhof ma jaer lawr, taef lar taef khof mae lawr, tsawrhaqzaq nar lawr, tiqpov lar nar tiqpov lar nar khof mae lawr, tsawrhaqzaq. Aerkhawf Miqyaer arlawq, ardeuv ha bae iqbax par pyaeqnaeq-a, iqbax pyaeqnaeq daef maqngeur, par shirdan naeqlaf-a siq. Aqdui ha iqbax khoer hmq ghaq ler nae ya ni gharduq, aqyawf-euq gaq-eu jeq khoer arlawq, or maqaer nya ni arlawq, maqnoeq keuv coer nya arnavni gaq naeqlaf maqsiq taef-a. Zanqler paq-aer mae. Gaq-eu jeq aqjox jov-aer ghae-eu laq. Gaq-eu jeq aqjox jov ghae laq nar, tiq kawv le tov bae yaer keuv nga arlawq. Teunar, gaq-eu garkawv, noeq ghawqmanrni noeq-awr laer nawmaf aer taq mae lawr. Noeq ghawqmanrni noeq-awr yawmuiq jeq mr-eu, maqjanr ghae-eu laer nawmaf boftaq mae lawr. Teudeuq teudeuq nar lawr, แม่หญิงพยอง แม่จองหอง lawr, aergeuf nar yawgaq-eu jeq nar yawr yawr-aer ghae nga laer jaleq deuq teudeuq lafkhoer bae-anr mae arlawr nyirdawq. Awqshoe laftav aer-eu lof-aer gaq-eu ghaq-anr baenae, aerma aqdui gaq-eu ghaq-anr baenae, yawmuiq jeq pyeufler paq-aer yawmuiq muiq-aer, aqyawf-anr baenae yawmuiq jeq keuvle ni gharduq mrluf nga lawr. Hawr nae gaq-eu jeq dawrnaq-aer jav ngeur nar beu, maqmuiq-eu jeq mrnaeq, aqjeq paq nga deuq ler paq mrnaeq teu nar beu, gaq-eu jeq maqanr lof dur le nga lawr. Nar gaq-eu jeq aqjox ghae-eu laf laer gar teulof-aer aermawf geuf nga yaerbof deuq baenae. Nga. Jan tsawrhaq-euq gharduq ghaq zalar-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr gaq-eu deuq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae. Jan tsawrhaq-euq gharduq ghaq zalar-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar beu, aqdui jan tsawrhaq gharduq ghaq zalar jeq pyeuf-a jeq. Nymq-mr aqdui hawluf-eu tiqkawv lof jawrluf-eu aqyuif nyir deuq nar beu jan tsawrhaq pyeuf nga lawr. Teumirnae aqdui jan tsawrhaq gharduq ghaq zalar pyeuf nga. Aqjeq mirnae nga nar yaqgar aertaq-euq lof-aer, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aertaq lof-aer, teumirnae heu gharduq lawr, aqdui aqyawf bae jan deuq gharduq yawmuiq jeq bidov lar dawq dov nga. Jarlif deuq teudeuq lafkhoer bae yawdui ya ler nya lawr nga nar lawr. Miqyaer jan tsawrhaq deuq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer bae yawmuiq jeq bidov lar mae lawr. Aqdui ha Miqyaer bae jan tsawrhaq pyeuf-awr nar lawr, maqmuiq-eu khoer lafkhoer garkhawf yawmuiq jeq bidov lar nya nga laer lawr. Taef ghaq zalar paq-aer lawr nyirdawq lawr. Ghaq narni zalar nga yawmuiq sharnoeq saer lawr nyirdawq lawr. Aqdui ha shaq ngae zanq ngae aryamq lafkhoer jawr khawf lawr, yawmuiq jeq bidov lar mae laer Miqyaer taq dzeur-eu mirnae lawr. Teumirnae ghaq zalar paq-aer nya nyirdawq lawr. Aqdui ha narni shaq gar khawf Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar mae laer sar jav taq dzeur mirnae, sharnoeq khof ngae-aq ghaq yawkhav zalar dawq mae de lawr nyirdawq lawr. Miqyaer aqda pyeuf-awr, aqyawf-euq zaq mawf-eu jeq-anr siqnya-awr tsaq-eu yamq-anr bif-eu mae. Miqyaer aqda pyeuf-awr nae lawr, aqyawf aryamq-anr lawr siqnya-awr nae bif-eu siqnya nga lawr nyirdawq lawr. Ngar zaqzaq deuq bae maeqnaeq ngae tiqjawr toer daef naeq ma lawr. Aqdui ha shar-eu jeq lawr, aqdui ha zaqpaq-ir-eu jeq teu, aqyawf aryamq lof jav nga laer zaqdeuq bae toer daef naeq ma lawr. Yawjeq majeq lawr, yawjeq majeq ngar khoerngae baqdanae aerkhof dawq teu dawq zataq-iq lawr. Ngar aqjeq mirnae khoerngae nar ngar toer daef aer-eu lawr. Ngar aqjeq mirnae ngar maqza laf, aqjeq mirnae ngar maqjav laf laer toer daef narkhaq-iq lawr Miqyaer bae lawr. Aerkhawf Miqyaer ngaq bae tiqjeq aerkhof naeq jav nar, aerkhof naeq laf dawq nar lawr. Armq yawjeq majeq jir of arbawr lawr. Jir-or arbawr jeq ma jeq teunav ni gor taef nga. Teunav ni gor taef gar arsiq tiqsiq teunav ni bisiq laer nar, aqjox ghae shaq. Arlawq, jeq ma jeq, jir-or arbawr teunav ni gor nae, arlawq, aqyawf arsiq-awq teunav ni huiq-aq, aqyawf-euq, aqjeq nga, aqyawf arbawr khoerkaef-ir maqngeur-a. Aqjeq mirnae nga aernar, arsiq taef yawhuiq mir-a lawr, aqyawf arbawr maqhuiq lar-euq mae lawr. Aqyawf arbawr maqhuiq lar-eu gar arsiq teunav ni huiq-aq, maqdaq coer-eu arpaf haw, or kaef-ir jir mae khoer-aq. Nar teumirnae, Miqyaer-aq khawf aernaeq-aq, ngar za mawf-eu teunav lawq, ngar za mawf-eu aryamq maqtsaq lar nga siq lawq, aryamq maqkeuv lar nga siq lawq. Yawjeq majeq Miqyaer bifnaeq lawr nar khawf, jir-or arbawr khoer lafdur mae yawshir. Miqyaer bifnaeq laf nar, Miqyaer arsiq bisiq laf nar, shir-eu beu. Nar teumirnae Miqyaer siqnya lawq. Teungae teujeq za nar maqmuiq nga, shir nga, maqdaq coer nga, maqbaf coer nya lawq. Miqyaer siqnya mirnae lawq, aqyawf geurni yawf bifnaeq laf nga lawq. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-aq, myaq-awr byan-eu uqtaf, huiqdui dui-eu mae. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq jeq ngeur mae. Aqdui daefzir khoertav Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq myaq-awr nae byan duidui byan khar-aer garkeuvni byanluf-a lawq. Aqdui nae siqlar nga aernar, aqdui iqnan sharnoeq ngae aer ma, aqdui tsawrhaqzaq nan-anr nae dovle ngae, aer ma, aqyawf aerdawq maqgaq ler jav ganq mae. Aqyawf nuima maqtsaq jeq mr jav ganq mya. Teumirnae aerkhawf ni Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae aqdui parlar gar dawqluf, aqdui muiqlar gar dawqluf lawr. Teumirnae teu gardae khawf mawr-a nga, Miqyaer-aq ghawqshaq zawr gaq nga lawr, aqdui-anr baenae. Miqyaer yawmuiq mirnae ghawqshaq gaqnya-eu duidui-eu mae. Miqyaer yawmuiq mirnae ghawqshaq gaqnya duidui-eu mae. Aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq khoer lawq, bi hawkhof mawf mir-a, ghawqshaq narni gaq nga laer lawq. Sanqpaq Yeqsur-eu aqbar teu mae lawq. Yawkhav-aer maqjeq lawr. Aqyawf nae ghawqshaq gaq-eu khoer lawr, tsawrhaqzaq teu aqjox khawf maqgaq laer, aqjox khawf maqbae laer, aqjox khawf maqle keuv nya nga laer, ghawqshaq gaq mirnae Sanqpaq Yeqsur laer yawf khoertav bi khamq shir-eu teubar mae lawr. Aqsur laftav aqjeq laer taq nar, Miqyaer aqyawf-euq zaq-anr cawcir maqcir ni yawmuiq jeq muiq-eu lafsawq bif-eu mae. Miqyaer aerlawr aqduimaf-anr bae bif ngae teu yawf cawcir maqcir ni bif nga nar, ngar heumyav lafkhoer baenae Miqyaer guiqlanq mawr laer yawmyaq gar nae, yawmyaq gar nae laer ya aer nga. Teudeuq gharduq Miqyaer guiqlanq jaceuq nga nar, ngar irkanr baw jawr, aqyuif aqnyir deuq zanqler paq lawr, aqjox-aer zanya gar jawr-eu aqjox-aer lawr, aqjeq mirnae nga aernar, irkanr paw khawf ngeur bafsar laer khawf maqngeur, aqjeq laer khawf maqngeur, aer ma guiqlanq bo nymr aqjeq paw nga lawqkeuv-awq ni tiqmawr ya nga lawr, Miqyaer nae bifnaeq lafsawq lawr nar teumirnae teudeuq gharduq muiqtui khawf ni muiq-a aer ma. Teu ngar tiqdawq ngae nar, Miqyaer ngaq nae muiq-eu mirnae lawr, yawf cawcir maqcir-eu mirnae ngaq nae noeqtaq navmaqtser soer-aer lof-aer ardeuq laftav kawr-aer lof-aer aryamq tsaq-anr ngae, heu nar beu Miqyaer aryamq tsaqlar mir-aer bifnaeq laf-eu geuf nga lawr lawr. Nae cawcir maqcir-aq ngeur mae. Ngar tiqdawq aer jav-aer, Miqyaer ngaq-euq Miqyaer bawlef-a de lawr. Teudawq zmq le nar, ngaq gharduq khawf ghaq za lar mir-a. Nar yawqha jir ni-eu uir khawf uir laer nar, ngov khawf ngov paq lawr lawr. Ngaq Miqyaer bawlef-a de aernaeq ma ngar beu. Ngeur khawf Miqyaer bawlef-a. Cirkhof maqkov-a laer boftaq jav. Cirkhof maqkov-a laer. Awr nae cirkhof khof-aer nar, bifnaeq maqbifnaeq laer maqghae-a laer geuf nga. Bifnaeq mae. Teumirnae lawr. Teumirnae tiqnan Miqyaer lawr aqdui ha yawqha navluf bae lawr, laeqhmq naeqlaf-eu ya mae lawr, aqdui ha khawf yawmuiq jeq mr-eu maqbyaer ni laer tiqdeuv ya mae lawr. Yawmuiq jeq mr-eu maqbyaer ni aryamq tsaqlar ngae siqsiq le mae laer aer mae lawr. Teumirnae aqdui ha maqcawv ni mr laer taq. Arciq maqsiq laer keuv nya dawq nga nae, nawq nae saeq khoer yapyav, nawq nae saeq yayaeq mae laer taq. Tif tif lawr. Tif ca ca maqter geur nae tif kar-awq. Miqyaer yawmuiq mirnae ghawqshaq gaqnya duidui-eu mae. Aqgar tif, iqbaxzaq-anr Geur-eu lof-aer maqbi keuvle ni ghawqshaq gaqnaeq laf-euq-aq, Miqyaer-euq yawmuiq tiqjeq mae. Miqyaer-aq zawr muiq-eu nae ghawqshaq gaqnya duidui Miqyaer pyeuf mae. Iqbaxzaq-anr geur-eu lof-aer maqbi keuvle ni aqdui tsawrhaqzaq-anr baenae aer geuf nga lawr. Arlawq, iqbaxzaq-anr geur-eu lof-aer maqbi keuvle ni aer ngeur nar, iqnan aqdui Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-awr aer ma, maqhageuf-eu ngeur nar, arlawq, aqdui iqbaxzaq aqdui-anr geur ni keuvle nga. Aerkhawf ni, iqbaxzaq-anr geur ni maqbi keuvle ni gharduq Yeqsur Kali bifnaeq lef nga lawr. Miqyaer aqdui-anr bae ghawqshaq gaq mirnae, teumirnae awqsoeq aer-eu lof-aer aqdui-aq iqbaxzaq pyeuf ngeur ma. Aerkhawf ni awqsoeq aer lof-aer Yeqsur Kali-anr par hageuf ngeur nar, aqyawf lafkhoer tsawrshawr pyeuflar-euq mirnae haeq heu lafkhoer baenae aqdui Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq, arlawq, maqgeur gar keuvni za-eu teu hmq nar guiqlanq yawdzanr laer kur nga. Arlawq, teumirnae teugar nar guiqlanq yawdzanr laer kur mae. Aqdui ha maeqhu paw jeq khoer ma ir ni nga lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, arcuiv tiqkawv laer caev gharduq mae lawr, dov-o teugar lawr nyiq deuq lawr. Nyiq kawv tiqkawv lawr, nyiq kawv tiqkawv nar, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-aq myaq-awr byan-eu uqtaf, huiqdui dui-eu mae. Soeq aer lof-aer, ghawqmya jeq aer keuvle mae lawr nyiq deuq lawr, myaq-eu byan huiq-eu jeq lawr nar, smq kawv tiqkawv nar, Yeqsur ghawqshaq gaq-awr naef-anr teudov-awr ciqdui nar-eu bi taqler-eu mae. Arlawq nyiq deuq lawr, Yeqsur-eu mirtsaq khoertav daefle khoer-aq, aqyawf nar-eu tsawrhaq bae khawmawr-aer tiqjawr lawr, aqyawf nar yawnuima tsaq-eu jeq nar lavsav nga. Arlawq nyiq deuq lawr, aqjeq mirnae nga aernar, aqdui-aq haw ngae tiqjawr khawmawr lar mae lawr. Sanqpaq Yeqsur-eu gar ir khawf lawr, nar-eu gawr-eu tiqjeq maqngeur nar tiqjeq lavsav lavsav-aer yawcan mae. Arlawq nyiq deuq lawr, nar teumirnae nar-eu gawr-eu tsawrhaq tiqghaq paq nar jawr lor nar teugar khawf lawr, lawr siqnya-awq-a lawr, Sanqpaq Yeqsur-eu nuima tsaq-eu jeq mae. Arlawq, gawr lavsav taef daef lawr nyiq deuq lawr. Taf, Miqyaer-aq muiq-eu mirnae guiqlanq yawdzanr byan-eu mae. Yawqlawq gar tiv, iqbaxzaq maqgeur-eu gar za-eu guiqlanq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq yawmuiq tiqjeq mae. Awqsoeq laftav khoermq lof-aer awqsoeq aer-eu lof-aer ngeur mya. Arlawq, maqgeur gar za-eu guiqlanq teu-aq, ma Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr laer kur mae laer ma lawr lawr. พระคุณ สอนพระคุณ laer keuv nya nga. Teu hmq baenae aermawf geuf nga. Nyiq nar, Miqyaer iqbaxzaq-anr ghawqshaq gaq-awr geur-eu lof-aer siqbur lanrma-anr maqbi ir-eu uqtaf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae maqgeur-eu gar mqtav mirkhanq-anr bijawr ler-eu ni kakhof naeqlaf mae. Hmq jir ni-euq awqsoeq aer-eu lof-aer yawtiq hmq mya siq. Soeq aer-eu lof-aer maqgeur gar za-eu nar guiqlanq yawdzanr baenae aer nar teu guiqlanq yawdzanr taq geu aer nga nar, siqbur lanrma ir paq duq gar nae mqtav mirkhanq-anr yajawr ni aer ma kakhof naeqlaf-euq hmq baenae aermawf geuf. Dawrcoeni byacaev-aer taq mya gar baenae. Guiqlanq yawdzanr laer aernar tiqghaq paq nar gharduq nar maqghovshaw paq. Ngaq nae ghovshaw taq nar guiqlanq yawdzanr nar maqmr gar za-euq, maqmr gar za-euq laer, ngaq-eu nae ghovshaw taq khoer nae yawf aqdui ghovshaw taq nar. Aqjeq mirnae nga aernar aqdui ha lafyaq khoertav maqshir gar, maqngeur nar khawf laejae laejae-aer zanrdawq khofdawq tserdawq mrbyan maqngeur gar. Aerkhawf aqdui ha kakhof jeq za mq khoertav yale, teu aqdui ha mr jeq maqngeur. Sanqpaq Yeqsur nae mrnaeq-euq mirnae, aqyawf nae mrnaeq mirnae aqdui ha maqya mr mirnae teugar mae guiqlanq yawdzanr khoer lawq. Aqdui ha maqya mr-eu jeq guiqlanq yawdzanr lawq. Smq kawv tiqkawv nar jawr taq ngae nar, guiqlanq yawdzanr-aq saflar paw-eu guiqlanq, guiqlanq yawdzanr-aq saflar paw-eu guiqlanq yawqjeq navluf-eu dawqpae dawqpur pyeuf-eu mae. Guiqlanq yawdzanr soeq aer lof-aer saflar paw-eu dawqpae dawqpur yawqjeq navluf-eu dawqpae dawqpur pyeuf-a de lawr. Teumirnae guiqlanq yawdzanr laer aer deuq dawq mae. Danqbae nya ngaq lof dur nar tiqpov yawf awf-aer lawq ghovshaw nya jeq maqngeur nya. Tiqpov nav nar aryamq yawzmq nya lawq ngaq gharduq nar lawq. Aqjeq mirnae dov-aer nga aernar, ngar Kalizaq laer pyeuflar taf nar, dov-aer mae lawr, maeqnui aqlawq lawq aqlawq lawq-aer pan laer lawq. Tiqpov taef-aer byaq laer mawrlar jir laer maqngeur laer lawq. Zaqnanq laer dur nga, zaqnanq-aq taf laer bawlar nar taf laer aqbar-awq ghae laer povlar mae laq. Dawq ngaeq dawq ngaeq-aer aqbar aqbar laer jadeuq jadeuq ngaeq lar nar taqloq laer nya lawq. Jeq ma jeq zaqnanq tiq ghaq bawle nar, maeqnui hawmawr nae aqma-aer bar ghae nyir kuv-ir daef tov pov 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 pov-aer cantae maqnga daef lawr nyi deuq lawq. Teumirnae taf laer Kalizaq pyeuflar taf nar aqlawq aqlawq-aer dawq ngaeq ya ngaeq jawr, maeqnui khawf ya pan jawr, aqlawq siqnya-eu jeq jawqlawr jawrlawr-aer pyeuf-eu jeq khoerghawq arlawr lawr arlawr yasiq nya lar jawr. Teumirnae guiqlanq yawdzanr-eu aer dawqtawv ghawqmya pov ya ghawqmya jeq ya jawrlanq nya daef arlawr nyiq deuq arlawr. Oeqkawv tiqkawv nar, Yeqsur Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr byacaevni bimawr-eu aqcawq naeq-aer banq-awr joe-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq-anr nyaef laf ngae maqdar naeq-eu gar mawrlar-eu mae. Teu nar, yaqmiq bur mawrdo anq-eu tiq ghaq bae Sanqpaq Yeqsur nae cawba naeq khoerngae naeq lawr nyiq deuq arlawr. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq yawdzanr khoer bimawr lar-euq lawr nyiq deuq arlawr. Saq kawv mae de lawr nyiq deuq arlawr, saq kawv mae de lawr. Miqyaer yawmuiq mirnae nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu mae. Tiq, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq, ghawqshaq gaqnya-awr gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu uqtaf, nuima ghawqmanrni taqnya-awr ghawqshaq gaqnya lafkhoer sarjax zif-eu mae. Nyiq nar, iqbaxzaq aqmyanni byawf-awr doer-eu, aqmyan laer mae-a? Armyan, iqbaxzaq armyanni byawf-awr doer-eu garkhawf, Miqyaer or-awr aqyawf jawr-eu haw ghoflar gar dawqluf-eu mae. Smr, Miqyaer or coer-eu heu-aq, byaer-awr ngaeq-eu maqngeur-a. Byaer-awr ngaer-euq maqngeur-a. Miqyaer iqbaxzaq-anr gaq-eu mirnae, binoeq pov binoeq par-eu gharduq aryamq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Awqsher lof-aer, Miqyaer yawmuiq mirnae nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu mae laer gar, Sanqpaq Miqyaer-aq, nawr ngaq-anr bae ghawqshaq gaq-awq. Lawr dawqcar jav mae lawr, nar parlarni nawr ghawqshaq gaq naeqlaf mae. Nawq-anr durlarni nawr sheuqghae naeqlaf luf mae laer taq-euq dawqcar heubymr lof-aer, heubymr jirni aqyawf or-awr nae aqdui ghoflar gar dawqluf-eu nga lawr, awqshoe ardanq bae gar ghofler khof mya heu jirni. Teumirnae Miqyaer iqbaxzaq-anr gaq-eu mirnae arma noeqpov noeqpar-awr nae aqyawf jawrgar ghoflar gar arlawr aryamq mirnae bae dawqluf mirnae. Sanqpaq Miqyaer aqdui ha-anr bae aqbar diq bimawr lar nar, Irsaqleqlav tsawrhaq bae lawr, khoer nae bimawr lar mae lawr. Sanqpaq Miqyaer arnavni nuinoeq ghawqmanrni noeq nga laer lawr. Nar arnavni gaq nga laer lawr. Aqdui ha Irsaqleqlav tsawrhaq bae ghawqmanrni tiqjawr, tiqpov nar iqbax mr, tiqpov nar iqbax mr nae shaqzanq jeq keuvle nar Miqyaer jawrgar of ler. Nar iqbax par mr pov, nar iqbax mr pov mr pov mr pov-aer Miqyaer jawrgar par of gar laer lawr. Miqyaer or kaf navnavni bif nga lawr nyi deuq lawr. Ngar lawnmr-aq tiqpov taef nyaef luf nyaef cuv nyaef kuv nyaef luf jeq nae paer of laer biqdzae jir ma lawr. Lawr nar teumirnae Miqyaer-aq lawr, aqdui ha mr daef lar ngae khawf, aqyawf jawrgar bi of khof lar mawf mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqdui ha bae bimawr-eu aqbar tiqjeq mae lawr. Aqdui ha noeqpov noeqpar nar Miqyaer dawqluf nga laer tov bimawr lef mae. Nar aqdui ha Miqyaer nae garmanr kaq-ir nar shaqzanq teu-aq Miqyaer nae bi oe mq nga. Aerkhawf aqdui ha yawjeq majeq, aqdui ha miqdzaq dawqpae ir nar yawlmr maqnga laq. Aerkhawf garmanr kaq-ir nar yawjeq caev ir maqnga laq. Khoer lof-aer durni aqdui ha Miqyaer dawqpae ir nar yawlmr lmr-aq lawr, shaqzanq jeq lawr, tanqpuq khawf dzeur-ir nya. Aerkhawf aqdui ha Miqyaer nae garmanr ir kaq nar yawjeq caev lar, shaqzanq jeq khoer urlar lawr nyi deuq lawr. Khoer urlar ngae tiqjawr aqdui ha daef ya teu-a lawr, Miqyaer nae bi oe-eu nar maqnga. Aqdui ha Miqyaer nae ghawq-ir nar aqyawf taef oe mae lawr. Aqyawf heugar javluf beu lawr, aqdui ha bi paw ir nar heugar javluf-a. Teumirnae miqdzaq maeqlur miqdzaq yawgar oe nar yawlmr lmr laer lawr, jawrjawr mae lawr nyi deuq lawr. Teumirnae aqdui ha nae khawf ir-a, aqgeu paw ir le laer lawr, yur le laer lawr nyi deuq. Mrcif aryamq lafkhoer khawf lawr nyi deuq lawr, pardmq pardmq lafkhoer bae lawr, taef ma de lawr nyi deuq lawr. Ghoe laf byan nga, ghoe laf tser peuq byan nga lawr. Nar teumirnae, ba khof bi khar lof-aer khar khar. Nymrcif nar guiqlanq sharcaw gar anr ler ma lawr nyi deuq lawr. Guiqlanq sharcaw khoer nar, ngaq ha taef maqngeur, ngaq nyiq taef maqngeur lawr. Aerkhawf tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw naeqlaf lawr nyi deuq lawr. Ardanqbae kawv nar lawr, pirsav lawr, aqyuif sav jeq lawr khoer maqsiq lawr, aqkaq paw nar sav jeq lawr. Aqjeq gharduq guiqlanq maqshar nga-aer nar, อธิษฐานให้หน่อยนะคะ ช่วงนี้ไม่สบายค่ะ jeq lawr. Nymrsanr maqdov nya jeq lawr nyi deuq lawr. Sav laer khoer aqyuif teu-aq lawr, nymrsanr maqdov nya jeq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer nga lawr. Nyiq ghaq tiq ghaq nar, guiqlanq sharcaw de, Tsawrcawq de, covid nar jeq lawq, covid nar nya aer geuf nga lawq, covid jeq lawq. Covid nar, nymrpov nar covid maqnga lawq, arlawq. Covid nar laer dov-ar nga. Covid nar jeq lawq. Covid laer maqgeu nar mae. Miqmae, aryuif ni nga lawq, miqmae lawq, miqmae nar ภาษาไทย bof le nga lawq. Yawtiq ghaq mae lawq. Teughaq yawtiq ghaq nga. Aqyawf ภาษาไทย pawnae bof le nga lawq. อธิษฐานเผื่อให้หน่อยค่ะ ทางแม่สายโควิดระบาดแล้วค่ะ พี่ทั้งสองคนก็ติดโควิดแล้ว อธิษฐานเผื่อให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Tiq ghaq tiq ghaq nar covid garkawv-aer nga naeq lawq. Miqmae lawq, yawf khawf covid nar-eu, covid garkawv sharcaw naeqlaf jeq lawq. ติดแล้ว aer maqnga laf jeq lawq. Nyawq dzeur nga jeq lawq, nyawq dzeur. Smr ghaq tiq ghaq nar lawq, aqyawf-euq zaq gharduq jeq lawq, nyiq deuq lawq, miqpeu jeq lawq, miqpeu ghoeqyeu lawq, aryuif jeq nga lawq. Aqyawf-euq zaq bae guiqlanq sharcaw naeqlaf aer nga lawq, aqyawf-euq zaq nar Miqyaer bae lawq, Miqyaer bae maqsiq nya nya aer geu nga lawq, maqsiq nya mirnae Miqyaer bae siqnya ni gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf aer geu nga lawq, nyiq deuq lawq. Nar smq kawv tiqkawv nar khawf, aqyawf gharduq mae, nyiq deuq lawq. Aqyawf nar ghaq baqbaq nga jeq lawq, teu cawr nga lawq, nyiq deuq lawq. Teu ghaq baqbaq mirnae smr ghaq laer nya nga lawq, guiqlanq sharcaw naeqlaf aer nga lawq, nyiq deuq lawq. Maqngeur nar tiq ghaq paw tiq ghaq nar guiqlanq sharcaw jeq jav mae laf. Maqjav nga lawq. Guiqlanq sharcaw ma mae, tiqkawv lof-aer sharmq ma maqngeur nar dirnyaf jov bir-eu. Nmr, ngar sharshaq naeq ma lawq. Ngar sharshaq-eu sharnaeq ma maqngeur nar. Maqngeur ma shar-eu khaq ma. Ngar maqpar sharni nawr shar-eu nga. Ngar tae shar laf. Laer shar nga nar ngar ciqcur saqni shar ma. Tov mae, ngar shar nae sharshaq naeq ma le lawq. Ngar nar arlawq guiqlanq sharshaq naeq mawf nya arlawq, ngar nar lawq, ngar nar guiqlanq sharshaq-eu มีภาระใจ lawq. มีภาระใจ. Teumirnae aqyawf nar dov tersar dov dov bi shar nae nar ngar tersar maqdov ni shar-awr, nawr jir ni-euq tersar dov dov shar ghae-awq a. Lawq, ngar mae lawq. Teumirnae nawq ha ghawq guiqlanq tiqkawv laer shar ma, sharcaw naeqlaf lawq, aqyawf ha law nyiq deuq lawq. Nymr mawrlar nga laer-aq, iqbax Miqyaer jawrgar lafsawq yur-ir nga lawq. Nar teumirnae tiqkawv laer guiqlanq sharcaw naeq ma de lawq, nyiq deuq lawq. Ghawqshaq-aer Sanqpaq Miqyaer-or, nawq sheuq mirnae sheuq ma. Miqyaer-or hae, guiqlanq huiqma daef nawr ngaq ha bae ghawqshaq gaq naeqlaf-awr nae nawq-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer ngaq ha yawdaef bidaef naeqlaf gar guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, nawr maqjawr law nar ngaq ha daefzir lafkhoer-aq, hawsar saq yaer ghae saef mae-a. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawq-euq gaq-eu jeq nae ngaq ha bae dovlanq naeqlaf gar Miqyaer-or hae, taqtaeq maqngeur nymrcif aryamq lafkhoer khawf, aqyuif saq-aer laer kur-eu aqyawf nuima lafkhoer bae hawsar saq yaer ir jeq-aq Miqyaer-or, aqyawf yawsar maqdov khoer nya laer aer le gar Miqyaer-or, nawr aqyawf ha, aqyawf bae hawmawr nae aqyawf pyeufluf gar nawr siqnya luf mae laer ngaq ha jan ma. Miqyaer-or, teumirnae aqyawf narluf-eu jeq bae Miqyaer-or hae, nuinoeq maqaer, nuima maqaer, saflar maqaer, Miqyaer-or, nawr lavsav naeqlaf siq lawr. Nawr lafkhoer pawnae, nuima pawnae Miqyaer-or, nawr lavsav dov naeqlaf siq lawr. Nuima bae toeqciv-awr nuima nar-eu jeq jav nar, hawsar saq ghae jeq tiqjeq paq, ghawqdoer doer-eu jeq jav nar khawf Miqyaer-or, nawr khoergar mae lavsav-awr nae jawrmuiq jawrshar dovlarni khawf Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf siq lawr. Narluf-eu jeq-aq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae taqler-awr laer khaer ma. Mq khoertav-euq baq ghoe-awr nae taqler-awr laer dawq bif ma. Miqyaer-or hae, largawr lavsav jeq-aq nawr nuima tsaq-eu jeq mirnae taqler-awr laer dawq bif ma. Guiqlanq huiqma, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawr lavsav naeqlaf gar guiqlanq huiqma. Miqyaer-or hae, taqtaeq maqngeur, aryuif miq, aryuif miq, aqyuif lawr, aryuif miq, miqmae lawr, aryuif miqmae, aryuif miqmae gharduq khawf noeqkeuv mir-a. Miqyaer-or, aqyawf ha-eu paw, maershaq-aer paw jawr-eu gar khoer nar nya laer aer nga nar, aqyawf nyaf gharduq khawf khoer nyawq ler nya laer aer-eu khoer Miqyaer-or, nawr aqyawf ha narluf-eu gar bae Miqyaer-or hae, ghaqnaq naq-eu aryamq bipyeuf lawq. Aqyawf ha khoer nar-eu mirnae khanr yajawr-eu gar Miqyaer-or, nawq lafkhoer aryamq zmq-awr nae nawq lafkhoer ghaqnaq naq jeq zarni gharduq nawr dawq ngaeqghae naeqlaf siq lawr. Aqyawf ha narluf-eu nae aqyawf ha pyeufluf-eu teu, nawq-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq yawmuiq jeq bidov lar ma laer nawr sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, yawmuiq jeq khoer hmq bidov lar naeqlaf Miqyaer-or, yawmuiq jeq khoer dovlar-eu jeq bimawr naeqlaf siq lawq. Taqtaeq maqngeur Miqyaer-or, aqyawf ha narluf-eu gar, nuima maqsar maqsar-aer nuima maqtsuq tsaq-eu jeq, nuinoeq-anr bae banq-eu jeq, lavkaf arsiq lavtsuq tsaq lar-eu jeq Miqyaer-or, nawr yurdzae naeqlaf siq lawq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae yurdzae-eu ma laer dawq bif ma. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awr laer khawf bif ma. Nar teumirnae Miqyaer-or hae, aqyawf ha aryamq yawzmq khoer ghaqnaq naq-eu jeq nawq nae dawq ngaeqghae-eu jeq biza lawq. Taqtaeq maqngeur aryuif miqpeu gharduq khawf Miqyaer-or hae, aqyawf-euq zaq gharduq aqyawf-euq zaq gharduq nawq bae maqsiq nya nga laer ngaeq naeqlaf gar Miqyaer hae, nawr yawgaq dzeur mae laer siqnya ma. Nawr siqnya luf mae laer khawf ngaq siqnya ma. Teumirnae Miqyaer hae, nawr aqyawf-euq zaq bae toeqciv naeqlaf siq lawr. Aqyawf-euq zaq bae khawf ngaeq naeqlaf siq lawr. Teunav taef maqngeur, Miqyaer aqma gharduq aqyawf yangaeq dovlef-eu dawq khoer, nawr nae oer-eu dawq khoer yangaeq dovlef nyani, aqjox yangaeq la, aqjox yamr la, aqjox yanoeq la, hawr-eu aqjox yajanr la laer khawf Miqyaer-eu yawsar saflar-awr nawq ghoe ma. Nawr maeqnaeq laf siq lawr. Aqyawf jeq-aer yawf, aqyawf arduq tiv aqyawf bae nawr panmaeq naeqlaf-awr nae, nawr sheuqghae lawq Miqyaer teunav taef maqngeur hae. Aqyuif miqpeu aqyawf ghaq baqbaq nya aer-eu lof-aer Miqyaer, nawq lafkhoer jawr tsawrhaq deuq-aq Miqyaer hae, siqpov coq-ir khawf siqpov ir tuvlar nya mae laer aer lof-aer, ghaq baqbaq-eu khoer ghaq zani, ghaq baqbaq-eu khoer nawq nae ghawqshaq gaq-eu jeq khoer hmq aqyawf-euq nuima-aer toeqciv naeq siq lawr. Nawq-euq gaq-eu jeq khoer hmq aqyawf nuima mae dawrlanq naeq siq lawr. Ghaq yawshuif shuif-aer Miqyaer nawr biflanq naeq siq lawr. Miqyaer hae teunav taef maqngeur hawluf-eu yawqghaq narluf-eu daefzir gharduq khawf, tiqghaq tiqjeq dzaq bae tanqpuq luf-eu khoer hmq Miqyaer nawr aqyawf ha ghaqler ni gharduq nawr cawba naeq siq lawr. Ghaq doe doe-eu jirdzaq maqaer, ghaq baqbaq jirdzaq maqaer, narluf-eu jirdzaq maqaer, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae ghaq zalar-awq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqmyan nae dawqbif ma. Miqyaer hae ngaq ha ghaq laf yaenav ir-awr nae ya yuf kavler khawf Miqyaer, nawq nae dawq ngaeqghae naeqlaf-eu jeq ngaq ha zani, nawq nae cawqcawq taf-eu aryamq khawf ngaq ha zani khawf Miqyaer nawr cawba naeqlaf siq lawr. Ngaq nae kharya tanqsar-eu jeq lof nawr lar naeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq sar ma. Aqmeq. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de. Ngaq ha naeq-aer jawr nae, arlawr nymr aryamq lawnmr-aq, arlawr, leqdzae sawf nga. Aerkhawf ni guiqlanq huiqma laer naeq mawf mir-a aer ma. Jeq nga. Arlawr, aqyuif aqsur nga nae arlawr, aqyuif saq-aer jeq arlawr, อธิษฐานเผื่อลูกด้วยนะครับ จะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง jeq arlawr. Sharcaw naeq ma de arlawr, ngaq ha sharcaw luf ma gar jawr deuq aer ma. Nymr jeq nar gar nae nar ghawq ir ma ma-aer, arlawr, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer ma khar nar, khof mawrjoer taef-a. Jawr lafkhoer aqjox maeq nga laer ya can tae-ar nga lawr, arlawr, aqcuiv maeqhu paw, daeqhu paw jir nae-euq can tae caw naeqlaf de, arlawr, nar heulof-aer arsaq saq ma, nawr tiqjeqpaq bisiq bi gaq jav siq-a. Khawf, tiqjeq nmr par jav ma, arlawr, nyiq deuq arlawr, aerkhawf, ngaq ha khawf arlawr guiqlanq huiqma laer aermawf mir arlawr, ngaq ha gharduq nar arlawr, nyiq deuq arlawr, aqjeq mirnae nga aernar, ngaq ha khawf jawr sawr-eu jeq khawf pyeuf ma, arlawr, nyiq deuq arlawr, ngaq ha ghaq bif-eu teu lawr, aqjeq mirnae nga aernar, ngaq ha khawf arkhof khawf arlawr, aqjeq puq hawmawr haw jeq khawf aqjeq yawcuiv-a siq arlawr, aerkhawf nawq ha ngaq ha naeq-aer cawqcawq taf naeqlaf-eu, yawtaq-awr nae ngaq ha nae dawq ngaeq naeqlaf gar teu guiqlanq huiqma de arlawr, nyiq deuq arlawr, maeqhu paw khawf ngaq ha yawshuif shuif-aer noeqdov-awr nae teunav maqsher, jawr peuq nga, mrdov lef nyani khawf Miqyaer, nawq ha khawf guiqlanq shar shaw naeqlaf lawr de arlawr, nyiq deuq de arlawr, nawq ha maqbi caev byov ni gharduq lawr, nyiq deuq arlawr, nar teumirnae nawq ha khawf guiqlanq shar shaw naeqlaf gar loq mir-a de arlawr, nyiq deuq arlawr. Teumae nymr caev yamq lafkhoer nar khawf arlawr, teugar nae arsaq saq ma de arlawr, nyiq deuq arlawr. Gaqnav lawr Miqyaer bosav. Gaqnav lawr Miqyaer bosav de.